Людзям загадвае, у якіх стаіць гэтае пытанне, хто ён такі, нічога не казаць. Нікому нідзе нічога не казаць. Вот як бы два гэтыя бакі. То есть хто ён такі, і нікому не кажыце, што ведаеце. То есть я штосьці раблю, пытанне, хто я такі, паўстае, але нікуды эту вестку далей не разносіць. А потым вот на гэтыя два бакі накладаецца, мы таксама з вами гэта ўжо закраналі, вот тое, што вельмі востра паўстае ў восьмым раздзеле. Просто перад перамяненнем, калі сам Ісус пытаецца, што людзі пра мяне кажуць, калі ў яму становіцца самому вот важна, так? Даведацца, што пра яго кажуць, а што вы пра мяне думаеце. Тут няма пытання, хто я такі. Так? Вот тут, глядзіце, это вельмі важна. Так што вот, все пытанні, хто ён такі, застаюцца без адказу. Як звычайна, все пытанні да Ісуса застаюцца без адказу. Так, яны все вот так дзесьці, у кожным пытанні ёсць нейкі свой адказ. То есть напроставых адказаў у нас ніколі няма. І вот з аднаго боку вот гэтае вечнае пытанне, якое застаецца без адказу, то есть ён ніяк не рэагуе, ніяк не адказвае. А з другого боку он потым пачынае пытацца, пазней пачынае пытацца: так што ж вот, што ж вы надумалі, так? Вот гэтымі сваімі пытаннямі, хто ён такі, хто ён такі, што ж вы такі надумалі? І што вы пра гэта думаеце всяго толькі? То есть не што вы ведаеце, вот не што вы ўжо там зразумелі, вот што вы думаеце. Так? Вот. І гэта вот якраз вот перад самай высокай вяршыняю. Таму што высокая вяршыня, она як бы павінна ўжо адказаць на гэтае пытанне канчаткова. Хаця яшчэ раней адказ таксама паўстае. Мы якраз сёння вот у шостым раздзеле мы якраз тут з вами прыйдзем. І вот тады, калі мы пабачым всю карціну, вот гэтае высвятленне, як бы скажем, высвятленне пытання, хто такі Ісус. От сюды ж будзе гэты месіянскі сакрэт за незразумелым вот гэтым падыходам Ісуса, чаму ён хоча, каб ніхто пра яго нічога не казаў, так? І вот тут же ж будуць все гэтыя спробы адгадаць, хто ён такі, і ягоныя адказы. Вот вербальны адказ будзе, вось, будзе вельмі хутка, а невербальныя адказы, яны паўстаюць увесь час. І заўважце, што якраз пытанне, хто ён такі, паўстае пасля таго, як ён нейкім чынам вельмі ярка праявіўся. Калі ён як бы ўжо дае вот візію, хто ён такі. А вось. І давайте, вы ведаеце, што мы потым да гэтых пару вернемся. Давайте мы адразу, вот, дзе мы спыніліся з вами на сярэдзіне шостага раздзелу, 6.30, 44, мы якраз перад першым кармленнем там былі з вами. Вот глядзіце, это таксама будзе нам вот у гэтую тэму. Вот возьмите это шосты раздзел. Мы з вами казалі пра гэты вось, пра гэты ірадавы сандвіч, які паўстае паміж пасланнем і вяртаннем. Так? Ірадава Яна Хрысціцелева. І вось паглядзіце, калі яны вяртаюцца, ён іх паслаў, вот гэта вот таксама адказ вот на это, вот это, всю тэму, што мы цяпер гаворым. Ён іх паслаў рабіць што? Выганяць духам. Давайте яшчэ раз да гэтага вернемся. Ось, знайдзіце. 6, 6, 7. Паклікаў тых 12 і пачаў іх слаць па двое і даў ім уладу над нячыстымі духамі. І далей яшчэ тут жа ж, што ён ім гаворыць. От 11-12 яшчэ прачытайце. І калі хто не прыме вас і не будзе І не будзе слухаць вас, значит, глядзіце, слухаць вас, калі хто не прыме, гэта ўжо не нячыстыя духі, гэта да людзей, так? Так. Ну і 12. І 12. І пайшоўшы, прапаведавалі, каб каяліся. Выганялі много дэмонаў, многіх хворых мазалі і лячылі. Вось. Значит, чым гэтая місія адрозніваецца ад таго, што робіць Ісус? Ну, відавочна, так не піде, лепш робіць. Што Ісус робіць? Прапаведуе. Ён сам заявіў, што ягоная місія вот, ісці абвяшчаць, і іх пасылае абвяшчаць. Чым ён займаецца? Ён ацаляе хворых і выганяе нячыстых духаў. Што ён іх пасылае рабіць? Ацаляць хворых і выганяць нячыстых духаў. Вот паглядзіце, падумайце, это зараз вельмі важны момант, каб вы гэта зразумелі. Ён іх пасылае рабіць дакладна тое самае, што ён робіць сам. Няма розніцы. І вот паглядзіце, вярніцеся цяпер уже вот, у 30-31 верш, у 30 фактычна. 30 верш, ось, дзе завяршаецца гэтая місія. Прачытайце 30 верш. І сабраліся апосталы да Ісуса і расказалі яму ўсё, і што зрабілі, і чаго навучалі. І навучалі. То есть что рабілі? И вот это вот тут один раз, калі назовутся апостолами, так, там посланцы. Посланцы, так, ну и тут можно, каб быть верным Марку, лепш, конечно, тут не перакладаць апостолы, а не захоўваць грэцкае слово, а перакладаць грэцкае слово. Потому что яны завуцца ўвесь час у яго паслядоўна вучні. І вот гэта адзіны момант, пасланцы вярнуліся, не вучні вярнуліся, а менавіта тыя, каго ён пасылаў. Значит, глядзіце, яны рабілі, мы на пачатку чулі, што яны рабілі, ацалялі, выганялі, звеставалі і навучалі. То есть яны робяць всё тое, што робіць Ісус. Мы вот калі пра гэта з вами першы раз зачаплялі, мы сказалі, што сілу яны маюць. Яны маюць гэтую сілу, вот, на якую дзівяцца ўсе, калі Ісус яе праяўляе. Так? Што это за сіла такая? І ён эту сілу, з гэтай сілай ён іх пасылае. Яны з гэтай сілай ідуць, яны вяртаюцца і спакойна яму дакладаюць, што яны всё зрабілі. Яны рабілі, яны навучалі. Значит, у іх всё ёсць, у іх ёсць все магчымасці, все здольнасці рабіць всё тое, што рабіў Ісус на здзіўленне всяму свету. А чаму тады далей, там, ну, ўжо далей у раздзелах паўстае такая сітуацыя, што да яго прыходзіць чалавек, у якога сын з, ну, нешта кшталту эпілепсіі, і кажа, што твае Што ніхто не вучні, змог. Да, і ён тады вельмі так досыць жорстка пра іх адзываецца. Он не пра іх адзываецца. Але так, але жорстка, так, што ніхто не змог. І вот чаму не змог, ён тут таксама пра гэта гаворыць. Чаму не змаглі. Это девятый раздзел. Давайте адразу гэтую, вот, калі вы зачапілі, мы тады яе потым праскочым. Давайте, это імгненна пасля перамянення. Гісторыя. Вось, ну, давайте, не, всю, самі гісторыю памятаеце, всю её читать не будем, так? Давайте толькі вось пачнем 23 верш. 23-24 верш. Ісус сказаў яму: «Калі можаш верыць, усё магчыма для веруючага». І зараз, загаласіўшы, бацька хлопца сказаў праз слёзы: «Госпадзе, памажы майму недаверству». Ісус жа, бачучы, што збягаецца Ага, ну там народ, далей всё, там уже дастаткова. А перад гэтым, што вы кажаце жорстка, это 19 верш. Ён жа, адказваючы, гавора: «О род няверны, дакуль буду з вамі, дакуль буду цярпець вас, прывядзіце яго да мяне». Вот это вы гэта кажаце жорстка. «Род няверны, дакуль буду цярпець вас і дакуль буду з вамі», пра каго гэта гаворка? Это про нечистую силу, да? Гэта не гаворка пра бацьку і пра сына. Да бацькі зварот. Вось, і вот тут вот пытанне. Всё магчыма таму, хто верыць. Адказ, ён дае адказ, і бацька той прымае гэты адказ. І от паглядзіце потым, вот, з чым ён увесь час змагаецца ў сваіх вучнях, вот з тым, з нястачаю веры. І от у іх сіла ёсць, веды ёсць, магчымасці ёсць, здольнасці ёсць. Яны всё могуць рабіць тое, што робіць Ісус. Апроч калі у іх не стае веры. Всё. Ну, вот бок род няверны — гэта вучні. Нет, это не вучні. Род няверны — гэта не да людзей наогул. «Дакуль буду з вамі, дакуль буду цярпець вас», гэта не... Гэта таксама вот оно ідзе на хвасце перамянення. Там, калі вы всё правильно читаете, то вы разумееце, што гэта зноў зварот туды, у той іншы свет. Вот. А што да людзей, вот тут будзе пытанне веры вельмі моцна. І вот тут вот вельмі важна нам вот зразумець якраз перад пачаткам як вот этой вот новай серыі цудаў, пра якую мы мінулы раз сказалі, вот яны просто серыя вялікая ідзе, так? Вот эта серыя, яна пачынаецца тут. Яна пачынаецца з таго, што яны ўжо ведаюць, што яны все могуць. І вы гэта, калі вы чытаеце далей, калі вы чытаеце у першым кармленні, вы згадаеце таксама, мы зараз да гэтага дойдзем, згадаеце таксама, калі яны кажуць яму, каб ён адпусціў людзей, бо яны галодныя, што ён ім гаворыць? Вы дайце ім. Вы дайце ім есці. Вот што ён ім гаворыць. Таму што вы ўжо прайшлі гэта, вы ўжо зрабілі все, што у вас ёсць вся магчымасць гэта рабіць. Ну а яны адразу гэта зводзяць, яны як бы гэтага нічога не было. То есть вучні кожны раз рэагуюць на все, што робіць Ісус, нібыта не было, нібыта яны з нуля з ім сутыкаюцца. І вот гэта тое, што ўвесь час вот як бы вот выклікае эмоцыі бурныя ў Ісуса. Так? Як вы яшчэ не бачыце, як вы яшчэ не разумееце? Таму што ён надбудоўвае, вот мы з вами гэта бачым, што ўвесь час ідзе адбудаванне аднаго на другое, аднаго на другое. Все, што зроблена, все, што сказана, все будзе інтэгравана ў тое, што будзе сказана наступнае. Сучаснай моваю гаворачы, такі блокчейн. То есть все абсалютна зробленае папярэдне немагчыма адмяніць, немагчыма перарабіць. Таму што праз тое, што яно зроблена, можа рабіцца штосьці наступнае. І гэта тое вот як функцыянуе Ісус. Весь час далей паводле таго, што ўжо было зроблена. І яму вот так вот у поперак тое, што як функцыянуюць вучні. Яны кожны раз ось на ноў, з нуля дзівяцца. А вот, ну а як так? Так? Як такое магчыма? І вот пасля таго, што яны самі схадзілі на гэтую місію, што яны самі все гэта рабілі, кожнае іхнае вот, на наступнае чарговае недаверства будзе ўжо граць па-іншаму. Таму што Ісус ведае, што яны могуць, яны ведаюць, што яны могуць, і тым не менш яны кожны раз будуць вот, зноў з нуля. Так? Вот. І вот гэта тое, што ён ім кажа: «Вы дайце ім есці», ён бы гэтага ім не сказаў перад гэтай іхнай місіяй. Місія пройдзена, все зроблена, все магчыма. Так? Я, дарэчы, вот прынесла яшчэ, у каго няма тэксту, магу даць. Ці ва ўсіх ёсць тэкст, так? Гэта, вот я вам давно хотела показать, ладно, тады ў канцы лепш покажу, калі ва ўсіх ёсць. То это новы пераклад Марка. Тут ёсць ім. Маглі бы хто-небудзь таксама глядзець, як тут, як у Бокуна. Добра, тады потым. Вот возьмите, возьмите. Это ў 17 годзе таксама да ўсіх скарынаўскіх 500-гадовых урачыстасцяў Антон Бокун зрабіў такую «Малая падарожная кніжка 2.0». Вот. І там да, некалькі розных тэкстаў і сярод іх Евангелія Марка. Вот. Давайте адразу вот сюды вот у гэтыя зрушымся ў гэтае кармленне, таму што нам вот, мы можем два адразу взять. Вот глядзіце. Зноў такі вот, 31 верш, так? Значит, яны яму даклалі всё, што яны зрабілі. І ён іх адпраўляе зноў тут уже не ў пустэльню, а ў пустэльнае месца. Тут вот, адпраўляе, каб яны крыху адпачылі. Што значыць крыху адпачылі? Таксама пра адпачынак мы з вамі ўжо гаворку вялі, што азначае адпачынак вот у гэтым, у сакральным кантэксце. От людей отдохнуть. Гэта ў паспалітым кантэксце, у штодзённым кантэксце, адпачыць ад людзей. Не, адпачынак — это не смерць. Адпачынак — это згадайце, Ну, это функцыя медытацыі, але дзе ў нас у гебрайскай Бібліі самы яркі адпачынак? 6 дзён. Voilà. Сёмы тыдзень. 6 дзён працы. Сёмы дзень. Дзень Богу. Дзень адпачынак. Бог у сёмы дзень, Бог 6 дзён стварае свет, у сёмы дзень ён адпачывае ад усёй працы сваёй. І, значыцца, праца, адпачынак — гэта вот гэтае улучэнне ў структуру боскага стварэння. Мы з вами пра гэта казалі яшчэ раней. Гэта ў гебрайскай Бібліі вельмі выразна, але гэта і блізкаўсходняя традыцыя. Вот весь поўны стваральны цыкль завяршаецца звычайна вот святкаваннем. То есть ідзе змаганне, стварэнне, пасля стварэння там можа быць яшчэ некая фаза стварэння, яшчэ некая фаза стварэння, а тады свята. Так на Блізкім Усходзе. У гебрайскай Бібліі адпачынак. І от тое, што вынікае, от, загад захоўваць суботу, захоўваць дзень адпачынку, ён звязаны з гэтым. Мы ж праз суботы мы ўжо з вами прайшлі тут у Марка шмат разоў, так, шматкротна. Субота звязана менавіта з тым, таму што субота — гэта дзень, калі ось той, хто працуе, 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 адыходзіць ад сваёй працы і можа, вот як вы сказалі, это можа быць медытацыя, это можа быць рэфлексія, это можа быць вось здаванне справы, дзе я, хто я, куды ішло. Это як бы з'яднанне вот са сваімі каранямі, это з'яднанне з Богам. А адтуль можа быць рух наперад. Вот яны і вот тое, што ён іх адпраўляе адпачыць, значыць, яны завяршылі цыкль. Стварэнне адбылося. Всё, стварэнне, яны гатовыя. Яны навучыліся, яны за ім хадзілі, яны навучыліся, і яны змаглі всё зрабіць самі. Адпачывайце. Ну, а вынік мы потым, вот, значит, з пункту гледжання Ісуса, вот у Ісусавай гісторыі завершаны цыкль, у гісторыі вучняў нічога не адбылося, так? Нічога не адбылося, нічога не засвоілася. Вот. І далей давайте адразу вот на чым будуецца гэта гісторыя. Да? Значит, адразу вот там, дзе набягаюць людзі, і Ісус іх шкадуе. Так, вот тут вот такое вот вельмі моцнае слово спачування, ён ім спачувае, таму што яны як авечкі без пастуха. Вот чаму трэба спачуваць авечкам без пастуха? Авечкі без пастуха не ведаюць, куды ісці. Авечкі без пастуха разбрыдаюцца. Авечкам патрэбны пастух. Але гэта зноў-такі набудоўваецца на вобразы з гебрайскай Бібліі. Давайте мы хуценька па іх прабяжымся. Давайте, можа, самый моцны, самый нам патрэбны. Это кніга Лікаў 27, 15, 18. Там, дзе гаворка якраз пра Ісуса. Пра яго гаворка пра Ісуса Навіна. Знайшлі, чытайце. И сказал Моисей Господу, говоря: «Да поставит Господь Бог духов всякой плоти над обществом всем человека, который выходил бы пред ними и который входил бы пред ними, который выводил бы их и который приводил бы их, чтобы не осталось общество Господне как овцы, у которых нет пастыря». И сказал Господь Моисею: «Возьми себе Иисуса, сына Навина, человека, в котором есть дух, и возложи на него руку твою, и поставь его пред Елиазаром, священником, и пред всем обществом, и дай ему наставление и указания». Значит, зразумелі, пра што гаворка ідзе? Да? Майсей звяртаецца да Бога і Што тут трэба, значыць, некае кіраўніцтва людзям, так? На што Бог, гаворачы, кажа пра тое, каб яны не былі як авечкі без пастуха, все твае людзі. Вазьмі Ісуса і пастаў ім. І ён будзе іх пасвіць. І яны будуць дагледжаныя. Вот гэта першая алюзія. Другая алюзія, давайце паглядзім Псальм 23.1. Не забывайцеся на адзін памяншаць, калі у вас расійская традыцыя. Господь, Псалом Давида, Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Угу. І яшчэ далей, можаце яшчэ там Он прачытаць. покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Ага. Гэта вельмі важны псальм, он такі вельмі папулярны, відаць, і быў тады, і цяпер. Господ мой пастырь, так? Господ, Бог, у псальме Яхве, безумоўна. У псальме імя Бога. Яхве мой пастух, і я ні ў чым не буду мець нестачы. Бо ён на пашы выведзе мяне і да вады выведзе мяне. Значыць, таксама глядзіце, гэта індывідуальны Давідавы псальм, мой пастух. Але вот там, дзе мы чыталі у гісторыі Майсея і Ісуса Навіна, пастух народа. І вот давайце яшчэ вот у Езекіела, адна з гэтых візій у Езекіела, 34.1.10, это вялікі кавалак, а там яшчэ, звярніце увагу, там яшчэ гэты сын чалавечы фігуруе. Сын чалавечы у нас уже таксама у Марка быў. Вот, прачытайце. И было ко мне слово Господне: Сын человеческий, изреки пророчество на пастырей Израилевых, изреки пророчество и скажи им, пастырям: так говорит Господь Бог: горе пастырям Израилевым, которые пасли себя самих, не стадо ли должны пасти пастыри? Вы ели тук и волной одевались, Воўнаю, так? волною одевались, откормленных овец заклали, а стада не пасли. Слабых не укрепляли, и больной овцы не врачевали, и пораненные не перевязывали, и угнанные не возвращали, и потерянные не искали, а правили ими с насилием и жестокостью. И рассеялись они без пастыря, и, рассеявшись, сделались пищей всякому зверю полевому. Блуждали овцы мои по всем горам и по всякому высокому холму, и по всему лицу земли рассеялись овцы мои, и никто не разведывает о них, и никто не ищет их. Посему, пастыри, выслушайте слово Господне. Живу я, говорит Господь Бог, за то, что овцы мои оставлены были на расхищение, и без пастырей сделались овцы мои пищей всякого зверя полевого. И пастыри мои не искали овец моих, и пасли пастыри самих себя, а овец моих не пасли. Зато, пастыри, выслушайте слово Господне. Так говорит Господь Бог: вот я на пастырей и взыщу овец моих от руки их, и не дам им более пасти овец, и не будет более пастырей пасти самих себя, и исторгну овец моих из челюсти их, и не будут они пищею их. Угу. Ну, бачыце, як это моцна вельмі вот кавалак. Вазьміце яшчэ вот Захара 10.2. Паглядзіце, як тут важны вот этот вобраз народа, як авечак, якіх трэба пасвіць. Так? І вот пішыце вот тое, што Ісус гаворыць, што яны як авечкі без пастуха. Пішыце вот у гэты падмурак гебрайскай Бібліі, вы зусім па-іншаму это все пабачыце, што маецца на ўвазе. І вот зноў-такі у Езекіела мае авечкі, так Бог кажа. То есть это боская справа пасвіць авечак, альбо справа тых іншых пастухоў, каму это дэлегуецца. Ибо терафимы говорят пустое, и вещуны видят ложное и рассказывают сны лживые. Они утешают пустотою, поэтому они бродят, как овцы, бедствуют, потому что нет пастыря. Угу. Ну, Добра, значыць, паглядзелі мы ўсе на тых усіх авечак без пастухоў. Значыць, бачым, што штосьці будзе адбывацца, так? Што зараз будзе адбывацца? Вот калі Ісус гаворыць пра авечак без пастуха, значыць, ён зараз іх будзе, гэтых авечак, якраз такі пасвіць. Адпаведна, і пашы добрыя зараз ён ім дасць, і ваду ён ім добрую зараз дасць, і зараз усё гэтым авечкам будзе добра. І што ён з імі робіць? Пачынаем з таго, што ён іх вучыць, так? Ён іх вучыць словам. Вот, і вот тады якраз паўстае гэтая праблема, што месца там пустое, людзей бегла многа, і вучні кажуць: «Адпусці іх. Хай ідуць сабе». Так? А задача ж якая? Задача менавіта гэтых авечак усіх зараз упасвіць. Вот, і вот Ісус ім кажа: «Вы дайце ім есці». Яны не разумеюць, кажуць: «Што ж мы пойдзем там па гэтых накупім там на грамадную суму дзесьці хлеба да будзем ім раздаваць, у нас гэтыя, ці ёсць у нас увогуле грошы такія?» Так? То есть яны зусім не ў той бок мяркуюць. Ну от і тады Ісус робіць тое, што меркаваў, што яны зробяць. Значыць, глядзіце, у чым, вот над чым я зараз раблю акцэнт. Ісус не мае на ўвазе рабіць нейкія звышнатуральныя цуды. Ён мае на ўвазе рабіць тое, што яны могуць рабіць без яго. Вот як яны прайшлі гэтую дарогу без яго, все зрабілі добра, зараз ён ім гаворыць: «Вы дайце ім есці». Але гэта таксама цуд. І не такі, не самы просты. Это не самы просты цуд, так. Але от памятаеце, калі вы казалі пра Сына Чалавечага, што это можа быць? Это можа быць проста чалавек, так? Вот калі Ісус не кажа: Я Сын Чалавечы», он просто кажа: «Сын Чалавечы», там пару разоў мае права адпушчаць грахі, Сын Чалавечы, гаспадар суботы, так? Вот калі ён это гаворыць. Каго ён мае на ўвазе? Сябе вот як тытул Сын Чалавечы месіянскі, ці ён мае на ўвазе чалавек? Сын Чалавечы як чалавек. Значит, Сын Чалавечы — это вот и ты, и ты, и ты, и ты, и ты, Сын Чалавечы. Сын Чалавечы ёсць уладар суботы. И ты, и ты, и ты, и ты маеш права адпускаць грахі. І от паглядзіце, як оно вот так, як гэта гаворыць Ісус, это заўсёды мае і адно значэнне, і другое. Мы гэта з вами ўжо бачылі. Это заўсёды будзе значэнне, это заўсёды будзе гаворка і пра яго, і пра ўсіх. І вот тут вот у гэтых гісторыях яно накладаецца вельмі моцна, што вы все можете, вы можете даць ім есці. Значыць, тое, што ён вот імгненна пасля гэтага пачынае рабіць, ён чакаў, што гэта зробяць яны. Тою сілаю, якую вот яны акумулявалі за папярэднія все прыходы. Ну, а яны это прочитали, что ж, а дзе мы грошы возьмем, так, дзе мы будзем карміць весь это народ, весь это натоўп? Значит, адпаведна, Ісус бярэцца за справу сам. І от тут яшчэ таксама, як ён у іх пытаецца, вот на гэта часам звяртаюць увагу, не ведаю, наколькі это важна, але вот мне здаецца, таксама можна звярнуць увагу. Ён пытаецца: «А што ў вас ёсць з сабой?» У святле папярэдняй місіі, што яны мусілі яму адказаць? Памятаеце, як ён іх пасылаў? Яны ж, вот, яны патрапляюць імгненна пасля гэтай місіі, так? Пасля вяртання, патрапляюць вот у гэтае пустэльнае месца. Яны нічога не мусілі мець. Яны не мусілі мець нічога. Ён так казаў: «Нічога не бярыце з сабою. Вот што вам далі, пакуль вы там знаходзіцеся, то і ваше. Чым пакармілі, то і з'елі». І вот ён, это таксама вот гэтыя адносіны Ісус вучні, гэтае ўзаемаразуменне, ці это глыбіннае ўзаеманеразуменне, якое ўвесь час расце. Ён ім гаворыць не мець ежы, яны яе маюць. Ён ім гаворыць мець веру, яны яе не маюць. Так? Сейчас вот это все перакуливается. І вот ён іх пытаецца, што у вас ёсць. Прычым пытаецца канкрэтна, колькі хлябоў. Ну і далей, конечно, пайшла ўжо такая вельмі важная рэч. Колькі іх аказалася хлябоў? Давайте мы адразу вот пра з лічбамі доўга не замарочвацца. Давайте пра абодва кармлення разам. Колькі людзей было ў першым кармленні? У першым. Пяць. Пяць. У другім чатыры. Колькі было хлябоў у першым? Пяць. Пяць. У другім? Сем. Колькі сабралі кашоў лішак? У першым 12, у другім 7. 12. 7. Гляньце на гэтыя лічбы. Потому что самі па сабе лічбы, яны, в прынцыпе, шматузроўневыя, але больш людзей, менш хлеба, больш парэштак. Менш людзей, больш хлеба, менш парэштак. То зноў-такі зусім не тое, што вы будзеце чакаць, так? Зараз вот пакуль мы пра гэта думаем, адкуль у нас 5 хлябоў і 7 хлябоў. Это вельмі добрая гісторыя. 5 хлябоў — гэта з Давідавай гісторыі. Мы яе ўжо згадывалі, там, дзе яе Марк перавірае. Памятаеце, дзе Марк імя першасвятара мяняе з тым, каб адразу замест адной гісторыі паставіць дзве. Так, там, дзе ён кажа, ці ж не памятаеце вы, што зрабіў Давід. І вот зараз гэты Давід вяртаецца ў тэкст гэтай гісторыі. Давайте мы яе прачытаем. Это будзе, відаць, 1.7. Это будзе у нас, сюды напишу, 1 Самуэль. Я проверю. 21. 21. 1, 7. Першы Самуэль — это першае царство, у кого российская раскладка. Давід знаходзіцца ў выгнанні у гэтай гісторыі. Ён і яго людзі, за імі гоніцца кароль Саул. Давід у такой вялікай небяспецы, але вот такая ну, там можна нават і не ад першага верша, але ну, давайте ад першага. И пришел Давид в Нову к Ахимелеху, священнику, и смутился Ахимелех при встрече с Давидом, сказал ему: «Почему ты один, и никого нет с тобою?» И сказал Давид Ахимелеху, священнику: «Царь поручил мне дело и сказал мне: пусть никто не знает, зачем я послал тебя, что поручил тебе. Поэтому людей я оставил на известном месте. Итак, что есть у тебя под рукою? Дай мне хлебов пять, или что найдется». И отвечал священник Давиду, говоря: «Нет у меня под рукою простого хлеба, а есть хлеб священный, если только люди твои воздержались от женщин». И отвечал Давид священнику и сказал ему: «Женщин при нас не было ни вчера, ни третьего дня. Со временем, как я вышел, и сосуды отроков чисты. Со времени, как я вышел, и сосуды отроков чисты. А если дорога нечиста, то хлеб остается чистым в сосудах». И дал ему священник священного хлеба, ибо не было у него хлеба, кроме хлебов предложения, которые были взяты от лица Господа. Ну, верш до конца дочитайте. Это От лица Господа, чтобы по снятии их положить теплые хлебы. Угу. Значит, у храме ёсць 12 хлябоў асвячэння паводле 12 плямёнаў. Ну і ўвогуле 12 это такая вельмі вялікая лічба. Это 12 плямёнаў, адначасова это такая і астранамічная, так бы мовіць, звязаныя паміж сабой рэчы. І Давід просіць 5 хлябоў і забірае 5 хлябоў з 12 8. Што зараз робіць Ісус? 5 забірае, а 7 будзе потым. То есть ён як бы всю гэтую дванаццатку за два кармлення ён выбірае. За адзін раз ідзе 5 хлябоў, за другі раз ідзе 7 хлябоў. Але вот эта алюзія на гэтыя 12 хлябоў вельмі выразная. І пачынае карміць гэты натоўп. Вот пачынае з таго, што ён іх дзеліць. Вот паглядзіце, значит, вот ён іх высаджвае групамі на зялёнай траве. Адкуль бярэцца зялёная трава? Да яшчэ гэтае у пустэльным месцы. Вот уявіце сабе, што ці могла там вот у рэальнасці быць зялёная трава, это вельмі, вельмі малаверагодна, так? Але з чым асацыюецца зялёная трава? З пашаю, з тымі самымі авечкамі. І давайте пра зялёная трава. Ось, вот тут вот мы это прочитали. Так? Тут трэба тады нам павялічыць. Два вершы першыя, так? Ось тут адсюль зялёная трава. Та зялёная трава будзе вот тых самых выпасвеных авечак. І высаджвае ён іх купамі. Мы ўжо пра адзін падзел людзей мы чыталі, памятаеце, калі цесць Майсеевы прыйшоў і прапанаваў яму падзяліць людзей. І у нас ёсць вот гэтыя падзелы людзей на 1150 і 10, яны ёсць двойчы, як мінімум, яны згадваюцца ў гебрайскай Бібліі. Такія падзелы людзей, вот, Марк спрашчае крышачку, але такі таксама як бы это традыцыйны падзел. Зноў такі ён робіць тую Майсеевую справу. Ось, і корміць іх. Вот я яшчэ хачу звярнуць вашу увагу на спалучэнне пустыні, ежы і хлебу. Нічога не нагадвае? Манну небесную. Вось вам. Давайте почитаем. Это Сыход 16. Можна там вялікі кавалак таксама, можна 12. Можна 12, можна нават, я думаю, ад 15 пачаць, 25. Это вельмі важны кавалак, каб вы зараз таксама пабачылі, што адбываецца там, дзе іх парэшткі будуць. Тут яшчэ адзін падмуркавы тэкст сюды. Да, я думаю, можна з 15 пачаць. Чытайце, хто знайшоў. І ўбачылі сыны Ізраілевы і казалі адзін аднаму: «Што гэта?» Бо не ведалі, што гэта. І Майсей сказаў ім: «Гэта хлеб, які Гасподзь даў вам на ежу». Значит, трэба трошку раней мусіць, так? Это вы з 15 пачалі, так? Так. Давайте з 12 тады. Я пачуў нараканне сыноў Ізраілевых. Так, это вось, так, это вот это, глядзіце, там, значит, яны прыйшлі, вот, просто вы уявіце сабе карціну і паспрабуйце яе суаднесці з тым, што Марка адбываецца. Яны прыйшлі ў пустыню, выйшлі з Егіпту, так было всё прыгожа, так всё было цудоўна. І вот тут пачынаецца нараканне, таму што што ты нас сюды прывёў. І людзі кажуць, ці это, што нам тут паміраць, ці в Егіпце труноў было замала, што ты нас сюды прывёў паміраць. І Майсей прыкладна ў гэтым жа ключы гаворыць да Бога, што навошта мы ж з тым жа поспехам мы маглі нашмат больш камфортна памерці в Егіпце. На што нам тут паміраць? То есть вот гэта вось абсалютна поўнае нябачанне вот шляху. Яны не бачаць, куды яны ідуць. І вот і Майсей наракае, і вот тады Бог яму адказвае, вот тады вот чытайце, так? Я пачуў нараканне сыноў Ізраілевых. Мгм. Скажы ім: «Увечары будзеце есці мяса, а раніцай насыціцеся хлебам, і ўведаеце, што я Гасподзь Бог ваш». Увечары наляцелі перапёлкі і пакрылі табар, а раніцай ляжала раса наўкола табара. Раса паднялася, і вось на паверхні пустыні нешта дробнае, падобнае на крупы, дробнае, як іней на зямлі. І ўбачылі сыны Ізраілевыя і казалі адзін аднаму: «Што гэта?» Бо не ведалі, што гэта. І Майсей сказаў ім: «Гэта хлеб, які Гасподзь даў вам на ежу». Вось што загадаў Гасподзь: збірайце яго кожны па столькі, колькі яму з'есці. Па гаморы на чалавека, па колькасці душ, колькі ў каго намёце, збірайце. І зрабілі так сыны Ізраілевыя, і сабралі хто многа, хто мала. І мералі гаморам, і ў таго, хто сабраў многа, не было лішняга, і ў таго, хто мала, не было нястачы. Кожны сабраў, колькі яму з'есці. Далей чытаць? Давайце далей. І сказаў ім Майсей: «Ніхто не пакідай гэтага да раніцы». Але не паслухаліся яны Майсея і пакінулі ад гэтага некаторыя да раніцы. І завяліся чэрві, і яно прасмердла, і ўгневаўся на іх Майсей. І збіралі яны рана раніцай кожны, колькі яму з'есці, калі ж сагравала сонца, яно раставала. А на шосты дзень сабралі хлеба ўдвая, па два гаморы на кожнага. І прыйшлі ўсе правадыры супольства і данеслі Майсею. І сказаў ім: вось што сказаў Майсей: заўтра спакой, святая субота Гасподняя, што трэба пячы, пячэце, што трэба гатаваць, гатуйце сёння, і што застанецца, адкладзеце і зберажэце да раніцы. І адклалі тое да раніцы, як загадаў Майсей, і яно не прасмердла, і чарвей не было ў ім. І сказаў Майсей: ешце яго сёння, бо сёння субота Гасподняя, сёння не знойдзеце яго на полі. 6 дзён збірайце яго, а ў сёмы дзень субота, не будзе яго ў гэты дзень. Але некаторыя з людзей выйшлі ў сёмы дзень збіраць і не знайшлі. Ну так, дастаткова. Як бы зразумелі ўсе гісторыі, пабачылі, так, сітуацыю. Вот зараз тое, што гіпертэкст утвараецца на гэтую сітуацыю. Там, бачыце, так прыгожа тэкст завяршаецца. А гамор ёсць десятая частка эфы. Вот калі вы сумняваліся, што такое гамор, вам адразу ўсё патлумачана. Это десятая частка эфы. Половину зразумела. Вось. Значыць, бачым, што от якая ў Ісуса задума, так? Вот, што ён увогуле робіць. І это будзе і ў першай гісторыі, і ў другой гісторыі. Розніца паміж першай і другой гісторыяй, вот вы заўважылі, якая розніца паміж гэтымі кармленнямі апроч лічбаў? Ну, люди сами собирали, а там сидели просто проверки ждали. Не, я уже у Марка прыйдзем, так? Не розніца паміж Майсеевай і Ісусавай гісторыяй. Ісусавая гісторыя — это гіпертэкст на Майсееву. Да? Вот глядзіце, першая гісторыя спантанная вся. Вот яны сапраўды як бы патрапляюць у гэтае пустое месца, і вучні кажуць, што няма чаго людзям есці, адпусці іх. І вот тады Ісус як бы закручвае эту гісторыю. Другі раз, што робіць Ісус? Ён ініцыюе. Ён ініцыюе. Ён сам кажа, што паўтарае гэтае, што маё шкадаванне да людзей, тое, што даследчыкі ўважаюць за рэдактарскае вкрапление, што это не маркавае слово, сапраўды гучыць не падобна да Марка, так? Але і давайце гэтых людзей карміць. То есть вось тут, значыць, вот калі першая гісторыя адбываецца так, як яна адбываецца, другая яе паўтарае і завяршае. Прытым, людзі якія, дзе гэта ўсё адбываецца? В першай гісторыі гэта ўсё у нетрах Галілеі, у другой гісторыі гэта дзесьці па-за межамі Галілеі. Значыць, у гэтай гісторыі сыны Ізраілевыя кормяцца, у гэтай гісторыі не. Пра гэта таксама вельмі многа было думак і спекуляцый, але вот паглядзіце адразу пасля другога кармлення. Там, дзе вот мы з вами тады мінулы раз сказалі, што вот это нагрувашчванне гісторыю пра хлеб і ежу, так? Вот это завяршальная гісторыя пра ежу, калі ён гаворыць пра хлеб фарысейскі, якога там трэба асцерагацца, яны там кажуць, што ж не, значыць, а думаю, што ён хлеба ў нас няма. І ён ім кажа, калі 5000 было, колькі засталося рэштак? Яны кажуць, 12 кашоў. Калі 4000 было, колькі засталося рэштак? 7. Ён кажа, як вы яшчэ не разумееце? Значыць, ён робіць акцэнт на гэтых лічбах. І на адной, і на другой лічбе. Значыць, яны не проста вот цяпер яны праскочылі, мы з вамі пабачылі. Добра, калі мы з вамі згадалі Давіда, спасылку на якога Марк нам ужо даваў раней, значыць, калі мы уважліва згадалі все Давідавыя гісторыі, мы зараз у яе вярнуліся, і мы бачым, пра што ідзе гаворка. І мы павінны разумець, што гэтыя пяць хлябоў і сем хлябоў з адной логікі, з аднаго абсалютна гэтага семантычнага поля, так бы мовіць. Што тычыцца парэштак, Ісус пытаецца ў іх: пасля 5000 засталося 12, пасля 4000 засталося 7. І як вы яшчэ не разумееце? Што яны павінны былі зразумець? Значыць, яны зноў гавораць пра хлеб, якога нібыта ў іх з сабой няма, яны зноў хвалююцца, вось, вот, як тут яны хвалююцца ў першым кармленні, што ў іх грошай няма. Так? То есть яны зноў хвалююцца не пра тое, а паводле Ісуса всё абсалютна мусіла быць ясна. Всё празрыста, всё крыштальна ясна. Пасля 5000 засталося 12 кашоў, пасля 4000 засталося 7 кашоў. Што сюды дадаць, всё ж зразумела. Ну, мы такие же, как и вышли, тоже. Да. Не уехали. Не, так мы з вамі пра Нам можно. Что? Нам можно. Почему? Мы не из первоисточника в этой истории знаем. Ну, если люди Ну, у нас первоисточником сидели, ничего не поняли, как нам через 2000 лет? Вообще без шансов. Нет, у нас першая крыніца Марк. Марк, это же всё, это же Маркавы тэкст. Так? Паводле Маркавага тэксту, паводле Маркавай задумы, зноў-такі чытач знаходзіцца вот у полі бачання Ісуса. То есть чытач бачыць, чытач, які уважліва чытае, які не прапускае ягоныя указальнікі, які ідзе тым шляхам, які Марк яго вядзе, мусіць это всё бачыць. Вучні у нетры гісторыі не бачаць, людзі ў нетры гісторыі не бачаць. Прычым вот людзі, як мы з вамі ўжо некалькі разоў пра гэта казалі, што ёсць тыя людзі, якія звонку, якія ўсё ў прыповесцях, якія будуць мець вочы і не пабачаць, будуць мець вушы і не пачуюць, і всё ім будзе даравана, і нічога, і застануцца, як і былі. Так? А ёсць вы, якія ўнутры. І гэта зноў-такі это зварот Марка да сваіх чытачоў таксама. І вот вам всё гаворыцца наўпрост. А наўпрост гэта вось так. Вот гэта вот наўпроставая мова паводле Ісуса, так? Што всё ж зразумела, што тут незразумела, што тут яшчэ можна дадаць? Паспрабуйце падумаць, што тут зразумела. Не зразумела. Ну, от як вы думаеце, чаму, здавалася б, чым больш людзей, тым менш парэшткаў, так? У нас наадварот. Прытым у першай гісторыі большая колькасць людзей, у меншай гісторыі меншая колькасць людзей. Менш хлеба, больш парэшткаў, больш хлеба, менш парэшткаў. То есть як бы наадварот ад таго, што вы бы чакалі, вот калі 5 падзялілі на 50 тысяч, на 5 хлебоў на 5 тысяч, засталося 12, то калі мы 5, напрыклад, падзелім на 4 тысячи, то яшчэ ж больш мусіць застацца, так? Так? А тут мы не толькі 5, мы яшчэ больш далі. А остатков нет. А засталося менш. Ну, подумайте, что Можа это? падкрэсліць тое, што не трэба вось гэтыя рэшткі, што на наступны дзень будзе столькі, сколькі патрэбна, як пустой мана нябесна. Будзе столькі, колькі патрэбна. І чаму тады вот такая неадпаведнасць у патрэбах, да? Вы просто подумайте пра абедзве гэтыя лічбы. Потому что 5 і 7 мы з вами побачылі. Так? 12 паўтараецца тут, потому что 5 и 7 это 12, и 7 паўтараецца тут. Абедзве лічбы 12 і 7. В пэўным сэнсе аднолькавыя. Абедзве лічбы гавораць пра цэласнасць, пра завершанасць, пра поўню, пра сусвет. Тыя самыя 7 дзён, так? 7 дзён часу. Мы з вамі ўжо казалі. 6 дзён працуем, сёмы дзень. Вяртаемся да крыніцаў. 12 это тыя самыя, чаму 12 хлябоў? Таму што гэта тыя самыя 12, гэта тая самая Лічба поўні і часу і прасторы. Это 12 ізраільскіх плямёнаў, якія пазначаюць 12 як бы, увогуле сегментаў неба, 12 сегментаў зямлі, то есть это як бы поўня свету. І яна калі застаецца, вот глядзіце, калі гэтая частка, вот яны сваё з'елі, і засталося, каб, як, чаго засталося, каб накарміць увесь свет. Накормить вот все 12 плямёнаў, альбо вот всю дванаццатку накормить, всю поўню накормить. Тут, в принципе, тое самае. Толькі што тут вот як бы вот в іншай плоскасці гаворка ідзе. Але таксама застаецца столькі, каб накарміць усіх. Што тое, што засталося, хопіць усім, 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 усім. А з другога боку, таму што мы ж не забываемся, што заўсёды на некалькіх узроўнях ідзе гаворка. Што чым больш маюць, тым менш спажываюць. Ці наадварот, тым больш спажываюць. Калі менш засталося рэштак, значыць, спажылі больш, так? Калі больш засталося рэштак, менш спажылі. Таму вот это як бы другі ўзровень, вот, іншы ўзровень засвоенасці. Рэштак засталося меней. Значыць, це болей пайшло тым, хто спажываў. І калі ты, і зноў-такі, калі гаворка ідзе, што тут у нас акцэнт ідзе на дзецях Ізраіля, тут як бы на ўсіх астатніх, то наогул. І мы зноў бачым вот гэтыя вот наадваротку, што больш спажылі, больш засвоілі не тыя, ад каго чакалася. Вы паспрабуйце гэтыя все ўзроўні звесці разам. Таму што гэта гаворка ідзе і пра тое, і пра тое, і пра тое, і яшчэ пра нешта. Вот эти вот 4000, это ж не из Марка? 5000 понятно. Чаму не з Марка? Ну, то Марка, мне ж у восьмым раздзеле 4000, у шостым раздзеле 5000. То есть это Это мы два не успели. Два кармлення адначасова. І яшчэ, вот, возьмите, калі ласка, вот 41 верш з шостага раздзела. Чытайце яго. І ён, узяўшы пяць хлябоў і дзве рыбы, глянуўшы ў неба, дабраславіў і паламаў хлябы, і даў вучням сваім, каб яны раздалі ім, і дзве рыбы раздзеліў для ўсіх. Значит, ён хлеб узяў, благаславіў, разламаў, даў. Звярніце увагу на дзеясловы, так, што ён робіць на дзеянне. Узяў хлеб. Што? Я бы посмотрел. Да, точно не хочу. Прачытайце, калі ласка, это 14:22. І калі яны елі, Ісус, узяўшы хлеб, благаславіў яго і, паламаўшы, даў ім і сказаў: «Вазьміце, ешце, гэта ёсць цела маё». Значит, глядзіце, і в одной, і в другой історії він робить чотири однакові дзеяння. Він хліб взяв, благословив, розламав і дав. І у другой, от у гэтай, у 14 раздзеле, як вы толькі што прачыталі, ён кажа: «Гэта маё цела. Перанясіце аднолькавасць гісторыю паводле этой тыповай маркавай структуры. Калі ў гэтай гісторыі штосьці паўтараецца, што ў той, то штосьці іншае прыкладаецца да першай. Гэта значыць, ён пры памнажэнні хлеба таксама Значит, пры памнажэнні хлеба гэта таксама вот ён аддае сябе нейкім чынам. Штосьці ў гэтым ёсць, так? Значит, і калі мы будзем чытаць апошнюю вячэру, мы будзем бачыць, што яна паўтарае тое кармленне, якое было зроблена на вялікія тысячы. Толькі яно ўжо будзе вось вельмі сфокусаванае. І, значит, нам гэтай гісторыі нельга будзе раздзяліць. Таму што мы ідзем дакладна той самай дарогай. Для чаго рыбы? Давайте мы с рыбами не будем связываться зараз. Тым больш, што как бы про рыб гаворка не ідзе у Ісуса, так? Рыбы як бы вставляюцца з вучнямі. Ён пытаецца: «Колькі у вас хлябоў?» Яны кажуць: «Пяць і дзве рыбіны». Ну і рыбы пайшлі ў справу, так? І потым, калі ён тут пытаецца, колькі было хлябоў, колькі было тысячаў, колькі рэштак, колькі хлябоў, колькі тысячаў, колькі рэштак. І ў другой гісторыі было некалькі рыбінак. Так, там, значит, вот менавіта змазваецца, ніякая лічба не называецца, вот, каб не задурваліся сюды. Каб бачыць, што гэта вот тое, што дадаецца. Ці ёсць у якім-небудзь у гэтым вялікі вельмі сэнс, я не ведаю, я не бачу у рыбінах. Таму я думаю, што лепш мы з рыбінамі не будзем, так? Калі б хаця бы і там лічба была названая, вот можна было бы штосьці глядзець, таму што акцэнт выразна ідзе на хлябы. І потым вот гэтыя ж хлябы паўтараюцца тут на апошняй вячэры. И сначала символом христианства была рыба. Да. Но это не таму. Ну, разумеется, нет. Рыба не таму была. Рыба — это таму, што па прэцэсіі эквіноксаў сонца ўвайшло ў рыбы. Тут нашы якраз гэтыя рыбы скончыліся. Мы 2000 гадоў в гэтых рыбах былі, а цяпер мы зрушыліся. Процессия чего? Прэцэсія эквіноксаў. Прецессия звездного неба. Прэцэсія эквіноксаў. Эра? Нет. Ну, это вельмі простая, як ее назваць, астраномія, так? Это временной промежуток? Не. Гэта як рухаецца зямля. Потому что зямля, вот глядзіце, калі я тут не буду займаць шмат месца, вот так вот прыкладна. Вось зямлі, так. Зямля рухаецца вот так вот справа налево. Толькі рухаецца не вот такім чынам, а вот такім чынам. То есть вот такой, як бы такі маленькі конус. Адпаведна, это такое ідзе, такое дрыготкі такі рух, дзякуючы якому у нас і змены поры году і все остальное. Таму што калі бы мы былі роўна вакол восі, у нас бы зусім все па-іншаму бы адбывалася. То есть гэта вот это ўвогуле фундаментальная веда пра рух зямлі. То есть, апроч таго, што мы ідзем вакол сонца справа налево, так, мы ідзем вакол сябе вот таким вот чынам. Вот по такой вот лініі. І дзякуючы гэтаму, калі вы глядзіце на у той самы час года, глядзіце на экліптыку, на зорнае неба, яно у вас будзе, калі б гэтага не было, ну, было б заўсёды аднолькавае. А так як гэты рух ёсць, оно мяняецца. Вот. І таму, калі вы глядзіце, чаму это называется прэцэсія эквіноксаў, эквінокс — это раўнадзенства. Значит, калі вы на вясновае раўнадзенства глядзіце, як узыходзіць сонца, сонца ўзыходзіць у пэўным сузор'і. Вот ёсць это сузор'і па экліптыцы, так? Ну, мы их вот цябе лічым 12, іх егіпцяне лічылі 13, а Вавілон лічыў 12, і грэкі за Вавілонам лічаць 12. То есть тыя самыя, якія мы цяпер называем сузор'і, тыя самыя ў Ісусавым часе былі вядомыя. А у египтян? У египтян еще какой-то полос был? А іх насамрэч 13. Это у нас не было. Так. Ну, давайте мы не будем, это не наша с вами абсолютно задача. Вы глядзіце, што сонца заходзіць у рыбах. Так? І от калі вы праз год будете глядзець на раўнадзенства, сонца таксама заходзіць у рыбах. І праз год, ну, і праз год яшчэ заходзіць у рыбах. Але калі вы будете гэта назіраць, сонца будзе марудна, зноў-такі вот в адваротным кірунку, справа налево, рухацца ў гэтых рыбах, вот калі вот гэтыя рыбы вот так, і калі сонца у вас спачатку, вы бачыце, вот тут, то потым там праз 100 гадоў тут, праз 100 гадоў тут, і паціху-паціху, пакуль сонца не выйдзе з рыбаў зусім. І гэта займае прыкладна 2000 гадоў. Кожнае сузор'е, у залежнасці ад велічыні сузор'я, бо яны же розныя, потому что это просто это зоркі, сузор'і — это ж прыдуманыя намі Шумит. канструкты. Ну да, это месапатамская, безумоўна, ідэя. Вот. І 2000 гадоў сонца знаходзіцца ў рыбах на эквінокс, на раўнадзенства, заходзіць у рыбах. А потым это адыходзіць. Перад рыбамі гэта, адпаведна, быў гэты баран, так? Як это Арыес, як он называется? Авен, так? Перад Овном быў цялец, перад цяльцом былі блізняты, і гэта все былі гэта вот 2000, прыкладна 2000 гадоў. 2000 гадоў сонца заходзіла ў блізнятах, наступныя 2000 гадоў заходзіла у цялю, 2000 гадоў у баране, 2000 гадоў у рыбах. Вот оно теперь скончылася, вот, ну, дзесьці вось мяжа. Это не то, что это ж не нельзя сказать, что вот там 2000 год, мы уже в іншым часе. Оно уже марудно, оно поступово. Як бы рыбы яшчэ відаць, але ў сонца цяпер ужо заходзіць в акварыусе, так, у вадаліве. У вадаліве. А вот это 2000 лет назад, когда солнце всходило в Овне, он тоже как-то фигурировал в культурном контексте? Я не фігураваў. Овен. А где? Трэцяе, чацвёртае тысячагоддзе, калі сонца заходзіла у цялю, так? Это до Овна. Вот, чацвёртае, трэцяе тысячагоддзе да нашай эры. Бык быў асноўным сімвалем боства. Па ўсім Блізкім Усходзе, і Егіпет, і Месапатамія. І тое, што у вас засталося гэты сімвал боства як бык, у Месапатаміі вы бачыце заўсёды па гэтых, все багі, якія малююцца, все маюць рогі бычыныя, каровіныя на шапках. І ў Егіпце таксама гэтай багіні неба, яны заўсёды каровы. І боскі егіпецкі гэты Апіс, гэты бык, які ўвогуле увасабляе боства, які просто сам па сабе. Так? І тое, што засталося, як гэты, вот гэта праз гебрайскую Біблію, уже праз першае тысячагоддзе, праходзіць гэты вобраз рога Божага, вот рог, вот эта сила, эта моц, вот это рогатый бык. У угарыцкай літаратуры, якая ўжо другога тысячагоддзя, там, дзе ўжо нічога не празрыста, але галоўны бог Эль завецца бык Эль. Заўсёды. Бык Эль. А мы чухаем патыліцу, думаем, чаго ён бык, можа, таму, што ён такі плодны, што ў яго дзяцей многа. Вот, але это бык, это просто асноўны вобраз боства. А другое першае тысячагоддзе да нашай эры, калі сонца ў баране, асноўны вобраз боства гэта баран. І гэта асабліва это добра відаць у Егіпце, там, дзе гэты бог Амун выходзіць на першы план, у якога якраз вобраз барана. І это вот той вобраз боства, які сфармаваў біблійны вобраз боства. Александр Македонского шлем был в виде бараньей головы. Вось Александр Македонскі, ён сюды ж, это першае тысячагоддзе да нашай эры. Это баран. Это баран. І гэта вот то, што Бог, які нябачны, неспасцігальны, які заўсёды вот паперадзе чалавечага разумення, чые імёны невядомыя, вот это, як бы, это барана вобраз. І тады адсюль жа гэтая ягня. Вось, это все, это другое першае тысячагоддзе. Прычым, што звычайна вот першае тысячагоддзе мацней, другое слабей. Другім там уже іншыя рэчы. А бачыце, а ўжо першае тысячагоддзе, першае, другое нашай эры, так? Мы былі в рыбах, і дамінанта была менавіта хрысціянства, у якога быў ранні сімвал, праз все першае тысячагоддзе сімвал рыбы быў, у другім ён уже пачаў зацірацца, таму што хрысціянства вырасла вот у грамадную, велізарную такую самадастатковую структуру, вот розныя, разгалінавалася яшчэ на розныя церквы, і там уже было не да гэтых сімвалаў. Так? Гэтыя сімвалы зацерліся, але праз все першае тысячагоддзе рыба праходзіць як сімвал хрысціянства. Але гэта не пра Марка. Это я просто вам такі, это абсолютно экскурс мимо Марка раблю. Это я і сюды рыб не блытайце. Я думаю, што гэтыя рыбы нічого супольнага з прэцэсіяй эквіноксаў няма. Прэцэсія — это папярэджанне. То есть один эквінокс перад другім. Так? Прэцэсія эквіноксаў, это феномен называется. Вы его погуглите и почитаете, и вам всё это вам. Они назывались в то время точно так же созвездия в Вавилоне? Это были рыбы? Наши сузор'і пришли нам назвы от греков. Греки взяли с Вавилона. И они тоже были рыбами там. И оно все было так. И оно все было так. Там только адзіная ёсць розніца, адзіная ўвогуле, што тое, што у нас скарпіён, і ён раз-пораз паўстае як арол. А кто? Арол. Орел. І гэта, ну, гэта Да, уже я- это Я таксама пра гэта расказвала, вы гэта павінны памятаць. Это не працэсія эквіноксаў. Гэта вот эти 12 сузор'яў зорнага неба, з якіх 4 знаходзяцца на аднолькавай адлегласці адно ад аднаго ўвесь час, якія ўтвараюць это нябёсны крыж. Гэта вот эти скарпіён, арол і лев, і гэты бык і вадалей. І тады у вас і вот праз гэты чатыры істоты, якія мы бачым у Вавілоне, якія мы бачым у Асірыі, якія мы бачым потым у Езекіла і потым уже ў Новым Запавеце, в Апакаліпсісе, гэтыя чатыры ж істоты: адзін як леў, адзін як бык, адзін як арол, адзін як чалавек. Гэта спасылкі на гэты нябёсны крыж, і адсюль жа ж гэтыя нашыя чатыры евангелісты, Который тоже пра якіх мы уже з вами казалі. Марк хто? Бык. Не, Марк не Лев. бык. Марк леў. Марк леў, а бык Лука. А арол Ян і вадалей, чалавек, гэта Мацвей. Кто? Мацвей. Человек там. Когда-то мы казалі з вами шмат. Але гэта просто, бачыце, ну вот яно все, вот, я бы, каб вы просто гэта разумелі, што яно все не придумано, яно все на штосьці абапіраецца, то все штосьці адкульсьці бярэцца. То есть это не просто так, что вот ты лев, там, чаму менавіта леў, бык, чалавек і арол? Можна іншых падабраць жывёл, але менавіта таму, што гэта вот яны звязаныя з гэтым сер'ёзным крыжам сузор'ем. Ну, я Четыре и тоже не персонажа. понял. Ну, а Иоанн, а это орел, получается. Так, а тады ўжо вы на гэтым надбудоўваеце ідэалогію. Арол гэта як больш дух, это больш нябёснасць такая, бык это боскасць, вот это значыць у Лукі, вот гэтая менавіта боскасць Ісуса падкрэсліваецца. Марк гэта леў, это каралеўства, это значыцца ён менавіта вот як уладар. І Мацвей гэта вот як это як чалавек анёл. Так, бо яны все з крыламі яшчэ, там чалавек анёл, можаце так, можаце так. Але можаце вот это як бы тлумачэнне, можаце яго адкінуць, і вам просто все стане нашмат больш зразумела. І вот у гэтым сэнсе вот гэта вось, гэта арол, гэта скарпіён. Это вот гэтае сузор'е. То есть скарпіён. Мы цяпер называем скарпіён, скарпіён зваўся і ў Вавілоне, але вот ён паўставаў як арол. А все астатнія тыя самыя назвы, конечно. То есть мы сейчас выходим в эру Водолея. Это означает Так, мы в нее человек, болтун, эти ток-шоу, эти разговоры, все. Не ведаю. Никто слушать не Не может, все ведаю. говорят. Праўда, кажу, я не ведаю, якія сімвалы вадаліва, не ведаю. Так, все. З гэтым все зразумела, так? Давайте пойдзем з вами далей. Таму што тут, в прынцыпе, можна яшчэ доўга тут на гэта загрузнуць. Я хочу, давайте да наступную гісторыю. Наступная гісторыя у нас якая? 45-56 верш 6 раздзела. А буря подняла. Так, это другая наша бура. Это другая бура. Давайте уважліва вельмі паглядзім, потому что гэта вельмі важная гісторыя. Это надзвычай важная гісторыя. Гэта вот якраз вот па гэтым самааб'яўленні Ісуса і вот гэтым пытанні, хто ён такі, вот это яно папярэднічае перамяненню, і перамяненне набудоўваецца на яе, на гэтую гісторыю. То есть як яны все адна на адну набудоўваюцца, мы тоже сказали, але вот гэта ключавая па сутнасці гісторыя. Значит, што адбываецца? Так? Тут паглядзіце, якая моцная ініцыятыва Ісуса, ён змусіў іх, так, пасля кармлення, змусіў увайсці ў човен, адправіцца на другі бок да Бетсаіды. Бетсаіда таксама такая цікавая назва, як все маркавыя назвы. Тут пачынаецца тое, што яшчэ называюць это бетсаідаўскі кавалак, ён заканчваецца, бетсаідаўскі кавалак, потым з ацаленнем у восьмым раздзеле, там, восьмы раздзел, 26 верш. Вот весь этот кавалак бетсаідаўскі, он такі вот самы проблемны з пункту гледжання маркавага аўтарства. Асобныя рэчы і, ці, скажем, дзе сапраўды, дзе уласна маркавы тэкст, дзе рэдактура. Само слово Бетсаіда, дзеля чаго зноў такі ён яго прыплятае, Бет, это зразумела, што гэта дом, это мы все ведаем, так? Гэта цада, гебрайскае альбо арамейскае слово, якое будзе азначаць нешта кшталту рыбалкі. Можа быць, конечно, і паляванне, то есть гэта такі, это дом рыбалкі. Это што таксама нам вельмі важна вот у нашым этом кантэксце, куды ён іх адпраўляе. Так? Мы, памятаеце, мы казалі, што у Марка все геаграфічныя назвы, все штосьці дадаюць да гісторыі. У яго самастойная назва, самастойных назваў, па сутнасці, вот ёсць альбо вялікія гарады, там Тыр, Сідон, так, нікуды не дзенешся. Вот яго Капернаум, самастойны горад, там, дзе дом Ісуса. Ну, і ёсць Иерусалим. Вот. А астатнія все назвы, вот куды ён прыплывае, вот это Геразенскую зямлю, мы з вами это казалі, все, куды будзем патрапляць, Бетсаіду, Далмануту. Это Далмануту увогуле ніхто не ведае, што это такое. Вот, і толькі это меркаванне таксама за Маркам Мацей не паўтарае ніякай Далмануты. Вот. І то есть у яго назвы дадаюць штосьці да гісторыі. Так што тут будзем мець на ўвазе, што гэта вот это нейкі гэты дом рыбалкі. Прытым, вот тут вот такая дзіўная рэч. Ён у гэтай гісторыі спрабуе застацца зусім адзін. Першы раз, па сутнасці, пасля пустыні да пачатку місіі, вот калі ён то у першым раздзеле, Ісус будзе адзін нейкі час. І ён не проста адзін. Значит, што ён робіць адразу? Вот тут вось зведзіце разам все, што мы ўжо ведаем. Што робіць Ісус? Ён іх адправіў, і што ён робіць адзін сам? На гору молиться. Ён падымаецца на гару маліцца. Мы ўжо бачылі сэнс гары. Это першая, між іншым, гара. Так? Это першы раз гара, мы ўжо бачылі сэнс малітвы. То есть спалучэнне двух вельмі моцных рэчаў. Ісус падымаецца на гару памаліцца. Значит, калі мы гэта зноў уважлівы чытач мае адразу азнаку, што гэта пік. Да ўсяго, што пакуль што было, это пік. То есть это будзе некая пікавая гісторыя. Ён адпраўляецца на гару памаліцца. Тады пара дня якая? Вечер. Вечар, ноч. Мы таксама пра гэта ўжо з вами казалі. Значит, это вот падкрэсліваецца, што гэта цёмная частка. Цёмная частка важна. Да? І увечары раскладка якая? Човен пасярод мора, на сярэдзіне мора, а Ісус, і тут такая вот фантастычная абсалютна фраза, ён монос эпі тэс гэс. Ён адзін на зямлі. Прачытайце гэтую фразу, як я напісаў Марк, адпаведна кантэксты кантэкстамі, а фраза фразу, фраза абсалютная сама ў сабе. Ён не проста што так вот, яны там, а ён тут. От як звычайна, так? От як от, звычайна, як Марк робіць, гаворка ідзе пра адно, а з гэтага вынікае штосьці зусім іншае. Там, як Ісусу задаюць пытанне пра адно, а ён гаворыць штосьці зусім іншае. І тое, што ён гаворыць, тое важна. Вот так і тут. Там, вот, як мы толькі што казалі з гэтымі і з хлябамі, так? З гэтым вот, ёсць пласт разумення, што цёмны, у якім знаходзяцца вучні, якія не хочуць верыць і не хочуць разумець, што яны ўсё могуць. І ёсць гэты пласт Ісусавы, які заўсёды абсалютны. Вот у гэтым пласце зараз чытаем, ён быў адзін на зямлі. Мы можем нават его написать. Вот. Або монос эпі тэс гэс. Гэта, калі хочаце, то можа быць, калі хочаце, эпіграфам да ўсяго Евангелія. Не толькі да гэтай гісторыі, не толькі да наступных, а да ўсіх папярэдніх. Ён адзін на зямлі. Якіх сэнсах ён адзін на зямлі? Адзін Бог. Ну, гэта, ну, добра, можна і аднабожжа сюды прыплесці. Але я думаю, што не ў гэтым асноўнае. Тут будзе вот зноў-такі па гэтых па двух лініях, і Ісусавай, і вот, астатніх людзей, скажем так? Не разумеюць яго. З астатніх людзей ён адзін як быў, так ён адзін і будзе. І нікуды ён ад гэтага не дзенецца, ён адзін на зямлі. Як бы ён не прабіваўся, так, да іх. І ён толькі ім кажа: «Як жа ж вы не бачыце?» Ну, яны не бачаць. Яны як бы всё могуць, што ён можа, а всё роўна яны яго вылучаюць. Ну, а з ягонай гісторыі, чаму ён яшчэ адзін на зямлі? Што застаецца адзін ад як ж, Ну і жыццё, што застаецца адзін. Ну і што, скажем, вот глядзіце, калі вельмі проста, вот калі нічога ўвогуле не ускладняць, это не, як бы, не ягоны выбар быць адным на зямлі, так? Ён спрабуе стварыць вакол сябе. Але на дадзены момант ён адзін. Инс звучит так, это один. Монос, монос. Нет, монос, эпикус. Эпі, эпі, это чатыры словы. Эпі, тес — это артыкль. Тес гес. Я могу транслитеровать, калі хочаце. Калі. Да. Давайте транслитеруем. Вот. Монос эпи тес гес. І дословно перекладаем как Адзін на зямлі. Адзін на зямлі. Адзін на зямлі. Адзін на зямлі. То тес — это артыкль. По-моему. Гея, так? Гая. Зямля. Ну, адзін на зямлі. І гэта абсолютно вот, як бы, вот, одной формулой рассказано, вот, што адбываецца з Ісусам. Ён адзін на зямлі. Это па-грэцку так вы кажаце. Ну, так же ж па-грэцку. Ну так. Интересно, долго думал Марк, чтобы это написать? Ну, я думаю, А что мы потом это голову чтобы ломали. Тут не трэба ламаць галаву. Тут якраз проста паспрабуйце сабе ўявіць. Вот, а зноў такі вот у маркавай структуры, вот гэта у Ісусавым свеце, што адбываецца. Ён адзін на зямлі. Потым тое, што ён, вот тое, што мы цяпер сказалі, што ён такі адзін. Ён спрабуе да сябе далучыць, яны недалучабельныя пакуль што, так. Але потым мы пабачым, ён адзін на зямлі ў перамяненні. Мы пабачым яшчэ вот гэтую ягонае знаходжанне на зямлі, як вот як аднаго, як калі адзін на зямлі, вот так як ён, это ягоная зямля, ягоны свет, і ён за яго адказны, ён яго бярэ. Мы это яшчэ потым пабачым. Але вот зараз мы бачым вот это абсалютна такую вот драматычная фраза: ён быў адзін на зямлі. А далей што ён робіць? Гіпертэкст, на што ідзе гэта гісторыя? Он идет к людям. Нет. Ён не ідзе да людзей. Он хотел вернуться. Ну вот вы глядзіце фразу. Можна сказаць, што ён ідзе, ну, геаграфічна, ён ідзе да людзей, але калі ён да іх даходзіць, што вот вы зараз Делает вид, что их Ён нет. хацеў іх прамінуць. Значит, глядзіце, якая задача ў яго? Чтобы они к нему пришли. Ён праходзіць мора. Вот. Уночы, калі нікога няма, калі яго ніхто не бачыць, так? Ён праходзіць мора. Значит, мы не ведаем, што было б, калі б яны яго не зачапілі. Ягоная задача зараз, ён скіраваны прайсці мора ад аднаго канца да другога. Чыя гэта гісторыя? Маісеева. Конечно. Вот, ну, тут мы, бачыце, мы зноў вяртаемся ў Маісеевыя гісторыі. Мы Маісеевыя гісторыі былі ў кармленні, і мы ў Маісеевай гісторыі апынаемся тут. Это самая вялікая Маісеевая гісторыя. З усіх Маісеевых гісторый это гісторыя, як ён правёў праз мора людзей. Праз усё мора, праз Чырвонае мора ад пачатку і да канца, ад аднаго берага да другога, расхінуўшы ваду. сваім посахам. Так? Ісус не праводзіць людзей, Ісус праходзіць сам. Ён не раскідае мора, ён ідзе па вадзе. І от тады ён сутыкаецца са сваімі людзьмі. Памятаеце, я вам казала, што Мацвей, як Мацвей расказвае эту гісторыю. Давайте мы эту, паглядзіце Мацвея, калі ласка. Мацвея вся эта гісторыя, это 14 раздзел, 23-33. Нам трэба толькі 28-31 вершы. Вот Мацвей, 14 раздзел, 28-31 вершы. Петр сказал ему в ответ: «Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде». Он же сказал: «Иди». И вышел из лодки Петр, пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. Но, видя сильный ветер, испугался и, начав утопать, закричал: «Господи, спаси меня». Иисус тотчас простер руку, поддержал его и говорит ему: «Маловерный, зачем ты усомнился?» Мгм. Знаете, вот такі эпізод у Мацвея цікавы. От для чаго нам трэба гэты эпізод? Это як з місіями, можа. Як з місіямі, як з кармленнем, як з усім. То есть тое, што робіць Ісус, ён мае на ўвазе, яны могуць рабіць таксама. Пётр кажа: «Загадай мне ісці». «Ідзі. Ідзі». Ён стаў і пайшоў. Мы не ведаем, колькі там ён прайшоў, так? Але ён пайшоў. Ён жа ж не боўтнуўся ў ваду, ён жа ж не пачаў тануць, ён пайшоў. Але потым ужо там пабачыў, які там, от, що там робіцца, спалохаўся, пачаў тануць і закрычаў: «Ратуй мяне». Не? І ён яго ратуе. Значыць, вот гэта зноў вот тут Мацвей сюды дадае. Вот я вам картинки морские. Вы глядзіце, вот это вось одна гэтая картинка, гэта Рембранта. Гэта четвертый раздел, першая бура. Да? Вот, паглядзіце, ну, просто вам так дзеля настрою. А тут вось. А тут две картинки, уже шосты раздел, там, дзе Ісус ходзіць па вадзе. Это вельмі такі улюбёны сюжэт у еўрапейскім мастацтве. Потому что сюжет, конечно, зачароўвае. Так, что это такое? Что это такое? Чего он ідзе па вадзе? Что гэта вот? Вот зноў такі вот, это вот у всех людзей паўстае пытанне, якое паўстала у вучняў пасля першай буры. Хто ён такі? Да? Што ён такое можа? Вот. І вот тут якраз паглядзіце, што адбываецца. Непонятно теперь, почему не Петр написал Евангелие, а другой. Ну, у Марка няма гісторыі пра тое, што Пётр пайшоў. Але глядзіце, што вот, зноў вот эта сітуацыя, значыць, вот, настрой Ісуса, так? Ён праходзіць Маісеевую дарогу, але па-свойму. Ён праходзіць мора. І вот этот першы як бы званочак пра тое, што ён робіць, што ён увогуле робіць, гэта тое, што ён хацеў іх прамінуць. Она хотела, вот оно, она вот это. Давайте мы поглядим парочку хотя бы спасылак. Давайте Псальм 77:19. 77, рабіце папраўку, калі у вас расійская Біблія, на один помешайте. Глас грома твоего в круге небесном, молнии освещали вселенную, земля содрогалась и потряслась. Пусть твои море истезят твоих Ось. водах великих, и следы твои неведомы. Шлях твой у моры, сцяжына твая ў водах вялікіх і кірункі твае невядомыя. Чые кірункі, так? Зразумела, што гэта там гаворка пра Бога. Йоў. У Йова. Вот мы пару гадоў таму рабілі Йоў 9:8 і 38:16. Йоў 9:8 и 38:16. Читайте, калі ласка. Он один распростирает небеса. И ходит по высотам моря. І ходзіць па вышынях мора. Ага. 16. Так, 38, 16. І Ісаю паглядзіце таксама, 43, 16. Не сходил ли ты в глубину моря и входил ли в исследование бездны? Угу. Это калі Бог да Ёва прамаўляе, што вот спрачаешся са мною, ці ж ты ведаеш, што ты прайшоў увесь свет, як я яго ведаю. Ці сходзіў ты ў глыбіні марскія. Да? Вот, і Ісаю давайте глянем. 43, 16. Так говорит Господь, открывший в море дорогу, в сильных водах стезю. Угу. Значит, вот ва ўсіх гэтых тэкстах, якія мы зараз прачыталі, хаджэнне па моры наўпрост асацыюецца вот з этой з боскасцю. Наўпрост. Таму што гэта тое, што робіць Бог. А, конечно, у Ёва там это все двухсэнсоўна. У Ёва, Бог пытаецца у Ёва, там ці ж ты можаш такія рэчы. Это не значит, што адказ аўтаматычна не. Это не значыць. Это вот зноў-такі это як вучні прачытаюць гэты адказ будзе не. То есть там як бы адказ не ставіцца. Можа можаш, можа не можаш, так? Але паўсюль ідзе вот гэты вот тут вот вельмі моцны акцэнт на боскасць, але яна яшчэ ўзмацняецца, не проста ідзе па вадзе, не проста вот эту боскасць сваю нейкую пражывае. Ён тое, што хацеў прайсці паўз іх, он хацеў іх прамінуць. І вот гэта такі яркі момант этой эпіфаніі богаз'яўлення ў гебрайскай Бібліі. Бог, які праходзіць. Вот давайте таксама паглядзім. Давайте Сыход 33, 19. Ну, это здоровенный кавалак. Давайте все равно его прочитаем. Сыход 33, 19 пачынаецца. Сказал Господь, я проведу перед тобою всю славу мою и провозглашу имя Иеговы пред тобою. И кого помиловать, помилую, кого пожалеть, пожалею. А потом сказал он, лица моего не можно тебе увидеть, потому что человек не может увидеть меня и остаться в живых. Сказал Господь, вот место у меня, встань на этой скале. Когда же будет проходить слава моя, я поставлю тебя в расселине скалы и покорю тебя рукою моею. Покрою. Покрою Покрою. тебя рукою моею, доколе не пройду. И когда сниму руку мою, ты увидишь меня сзади, а в лице мое не будет видимо. А лице мое не будет видимо. Ну ладно, можна тут спыніцца, таму што потым это все адбываецца. Значит, вот слава Божая праходзіць паўз Майсея, прытым ён яшчэ яму кажа, што я цябе прыкрыю, каб ты мяне не бачыў. Праходзіць міма. Але яшчэ, відаць, вот адна вельмі яркая гісторыя, гэта гісторыя Іллі. Таксама у нас, вот Майсей у нас тут увесь час пракручваецца, вот пра Іллю не трэба забывацца, Ілля у нас таксама ёсць. Давайте Іллю пачытаем. Гэта першае каралеўство, это значит третье царство, так? 19, 11, 12. 19, 11, 12. Что, не можете снести? И сказал, выйди и стань на горе перед лицем Господним. И вот Господь пройдет, и большой и сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы перед Господом, но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. Далее. Ну, до конца верша. Услышав сие, Нет, все, до конца ветра, и вот там я говорю. Да? Это одна такая, видать, это самая славная, самая яркая эпифания, это богозъявление у гебрайской Библии, калі Ілля рваўся вот некім чынам адчуць эту прысутнасць боскую. Вот ён праз яго праходзіць этими магутнымі всеми прыроднымі з'явамі, але там яго няма. А ён у гэтым ціхім лагодным ветры. Вот оно, и поглядите, вот это то самое слово уживается, якое в Септуагінце, где пройсці паўз. І вот што Ісус хоча зрабіць, ён хацеў прайсці паўз іх. І от паглядзіце, як накладаецца адно на адно. Спачатку ён ідзе па моры, і мы чуем тут вот эту, таксама эту боскасць нейкую. Тады ён хоча прайсці паўз іх, і мы чуем вот гэту эпіфанію, і тады кульмінацыя. І яны закрычалі, заверашчалі, і вот тут адзін раз, калі Ісус гаворыць, хто ён ёсць, ён кажа: «Эго эймі». Да. Чытайце гэты верш. Бо ўсе бачылі яго і стрывожыліся. Ён зараз жа загаварыў з імі ды кажа ім: «Супакойцеся, гэта я, не бойцеся». Ага. І ён сказаў: «Супакойцеся, гэта я, не бойцеся». І гэта я. Эго, я, ведаеце все слова эго. Эгоізм все ведаеце. Эймі ёсць, я ёсць. І ён заяўляе, это вот, у перакладзе оно адпаведна не прагучыць. Так? Это трэба вот сапраўды гэта пачуць вельмі моцна это па-грэцку і пачуць гэта па-гебрайску. Потому что расказвае ён? Ён заяўляе: «Эго эймі». Ён кажа: «Я ёсць». То есть вот калі мы чытаем «гэта я», ну вот гэта я, гэта не я, так? Ён не кажа «гэта я», ён кажа: «Я ёсць». Я ёсць, можете вот так вот. То есть не вот «супакойцеся», вот «эго эймі». І вот гэта «эго эймі» па сутнасці ёсць формула эпіфаніі. Формула богаз'яўлення. Вот это что вот то, что я вам на пачатку сённяшняй нашай гутаркі казала, што вот будзе дзесьці вот адзіны раз, калі ён вербальна гаворыць, хто ён ёсць. Это вот зараз. Он гаворыць: «Эго эймі». Я ёсць. Я ёсць, гэта вот это тая самая формула боскага аб'яўлення. Мы з вами прайшлі, значит, можем зноў вярнуцца ў Майсея. Давайте паглядзім, што ў Майсея адбываецца. Майсей, це паглядзім Майсей, Другозаконне. Майсей, это Сыход 3.14, вот это. Самы такі славы кавалак. Не кажам. Сказаў Бог Майсею: «Я той, хто ёсць». Сказаў: «Ты скажаш сынам Ізраіля: той, хто ёсць, паслаў мяне да вас». Вот ён кажа, я в этом перакладзе: «Я той, хто ёсць». Ён гаворыць: «Ехье ашер ехье». Это такія, мусіць, самыя каментаваныя наогул словы з гебрайскай Бібліі. Я не ведаю, я б спрабую транслітараваць адразу. Што там все читаю, там дзе там пишу сабе, каб было лёгка. Тады я транслітарую, так? Так, это реш, конечно, не так. То есть, это самы ключавы момант вот, это першага богоаб'яўлення Майсею, калі Бог спрабуе паслаць Майсея ў Егіпет, так? Вывесці людзей з Егіпту. І Майсей весь час супраціўляецца, што то не так і то не так. І тут тады яму кажа: «А хто ты такі ўвогуле?» Бо ён яму на пачатку сказаў, што я Бог Абрагама, Ісаака і Якуба. А потым Майсей пытаецца: «Так а хто, што ты за Бог? Як цябе зваць?» І вот ён тады кажа, што «Эхье ашер эхье». Это я хочу вам транслітараваць, просто зараз думаю, як это зрабіць найлепшым чынам. Это, і вот як у вашым перакладзе было «я той, хто я ёсць», так? Але паглядзіце, вот ашер — это які, который. Ехье ашер эхье. То есть это той, хто той. Ёсць, хто ёсць. Так? Два разы паўтараецца тое самае слово. Трэба будзе так, відаць, пісаць. Ашер эхье. Так, может быть. Это ре. Такое у меня великое. Эхье ашер эхье. Яно можа быць прачытанае, оно вельмі там это надзвычай моцна інтэрпрэтаваныя словы, потому что яны сапраўды вот ёсць як бы это адзіны момант, калі вот ён заяўляе, Бог кажа пра самого сябе. А пра самого сябе ён кажа вот, а Яхве это першая асоба адзіночнага ліку, форма дзеяслова. То есть вот мы не можем это перакласці у тры словы. Але калі вы скажаце «я ёсць», ну, той, хто я ёсць. Так? Это вот просто вот, это нават яшчэ часам перакладалі там «я ёсць існы», так, «я ёсць сутны». Вот это аднолькавыя словы. Яго, пры тым, што гэта імперфектная форма, она можа быць прачытана «я буду той, хто я буду», нават «я быў той, хто я быў». То есть вот это вот основное слово для існавання. Вот я ёсць той, хто я ёсць. І яно перакладаецца ў Септуагінце «его імя». Потому что это вот это идеальный пераклад «я ёсць». Я ёсць той, хто я ёсць. Ось. І можна яшчэ, давайте яшчэ мы паглядзім, там будзе крышачку іншая рэч у Другазаконні 32-39, там, дзе вось, ага, они, хувель, ен Элогим и мат. Яшчэ адзін раз, калі Бог гаворыць пра сябе. Видите ныне, что это я, и нет Бога, кроме меня. Я умерщвляю, я оживляю, поражаю, я поражаю, я исцеляю, и никто не избавит от руки моей. Так, ну вот формула там ідзе вот гэтая я ёсць і няма Бога апроч мяне. Там, дзе он себя Богом называет, потому что вот это Ехье Ашер Ихье, он не называет себя Богом, «я есть той, кто я есть». Вот. И оно вот это его имя, и оно вот его имя он, его вот так вот по-грецку перекладают. Вот так вот. Он, это не H, это Н. Вот так дайте это сюда встану. Вот это вот его имя, это вот Септуагінта перакладае «Ехье Ашер Ихье». А там эта формула я ёсць і няма іншага Бога апроч мяне». Вот это такие, это две как бы фразы эпифаничные, но вот это вот как бы основная формула. И вот это то, что зараз говорит Иисус, это эта формула. І гэта ідзе вот гэтае «не бойцеся» у нас уже было, «не бойся, толькі вер» у нас уже было, «не бойцеся, верце» тут паўтараецца весь час, але да гэтага ўсяго вот паўстае першы і адзіны вербальны адказ на все пытанні: хто ён такі, что это такое, я ёсць, а я ёсць, і всё, кажа ён. Кажа, я ёсць. Што ён пры гэтым мае на ўвазе, это зусім іншая рэч. Але вот вы цяпер мусілі пабачыць всю эту карціну зноў такі вот гэтай у Ісусавай перспектыве, так, у Евангелі Марка. Вот ён праходзіць па вадзе, і ён прамінае сваіх блізкіх, і ён ім заяўляе «его імя, я ёсць». То есть ён вот зараз сфармуляваў, он сабраў сябе зараз цалкам. Вот все, что там, вот там дзесьці вот рознымі шляхамі прыходзіла, вот ён цяпер у свой піку на максимуме сваім знаходзіцца. Потому что ён абсолютно спокойно і заявляе: «Я ёсць. Я ёсць». И всё. Я ёсць. Вот калі вы будете гэта калі перакладаць, конечно, тут зрабіць акцент на «я». Вот. Але калі мы перакладаем гэта «я», мы трацім гэтую формулу, так? А магчыма, гэта звязана, ну, ці можа быць гэта звязана вот якраз з таемнасцю місіі, што пакуль ён не абвясціў, вось, што ён ёсць, ён усім, ну, ён яшчэ не з'явіўся, Можа фактычна ён ёсць, але вось да гэтага абвяшчэння ён усім як бы Гэта забараняе можа быць. казаць. Гэта можа быць. Потому что менавіта вот фармуляванне сябе ў яго адбываецца тут. І гэта фармуляванне, оно абсалютнае. І оно вот просто вот вы, я спадзяюся, што вы зараз павінны пабачыць вот абсалютную грандыёзнасць этой фармулёўкі. Ён кажа: «Я ёсць». І от скажыце так пра сябе, от, з поўным перакананнем і поўным разуменнем, і всё становится на место. «Я ёсць». Ну, в Украине вот, теолог Андрей Баумастер, там, в расцвете сейчас теологии, он говорит, что «я есть, который есть» – это формула для человека, как формула самопознания. Как только он говорит «я есть, который есть», тогда он себя разумеет. А покуль он этого не кажа, не ведает, кто он есть. Можна казаць пра эту вот, То есть это до нас повод. Можа быць. Вы бачыце, дзе вот мы яе сустракаем, вот гэтую вот формулу «Эхье ашер эхье», мы сустракаем адказ Майсею на пытанне, хто ты такі, да Бога. То есть всё, што яму Бог гаворыць, он нічога іншага, он просто гаворыць: «Я ёсць той, хто я ёсць». Вот «я ёсць той, хто я ёсць». І з перспектывы Бога, з перспектывы чалавека это будзе крыху іншае значэнне мець. Але гэта у тым выпадку гэта абсалютнасць. Ці боская, ці чалавечая. І вот у адным з гэтых кантэкстаў альбо ў абодвух гэта прагаворвае Ісус на гэтым чоўне. Вот. Ну, а і всё гэта, вот, гэта кульмінацыя. Так? І оно развязывается рэакцыяй. Так? То есть пока его не позовут, он проходит мимо нас. Ну, гэта ўжо інтэрпрэтацыя. Так? Ось. І якая у нас, і што яны з гэтага зразумелі? Спалохались. Так? Нічога не зразумелі. І з хлябамі они не зразумелі. Ён увайшоў. Здесь так само. І не забываемся, што вот гэта гісторыя, она паўтарае першую, так? Это бура. Это ветер, это той самый персонаж, потому что тут нам яшчэ ноч нам вставленная, как мы не забыліся, что это всё ночь, что гэта вот гэтыя сілы. Это і море, это і ветер, это і бура, это всё тое, што вось якраз змагаецца за Ісусавай місіяй і імкнецца перакуліць вучня. І ён увайшоў у човен, і вот тут зноў як у Марка ідзе, як бы прычынна-выніковая сувязь не тая, якая ў тэксце гаворыцца. Таму што ў тэксце мы чытаем: ён увайшоў у човен, і адразу ветер сціх. Так? А ветер сціх не таму, што ён увайшоў у човен, а таму, што ён заявіў «Его імя». Ён сфармуляваў сябе для самога сябе, для іх, для ўсяго свету. І вот тая гэтая сіла, эта турбулентная сіла, якая это всё круціла, змоўкла. А вучні што? Вельмі здзіўляліся ў сабе. Там такія вельмі моцныя дзеясловы на здзіўленне, уражаныя былі, паражоныя былі. Да? Вот. Ну і маленькі такі это каментар аўтарскі, бо не дайшлі розумам да цуду з хлябамі, таму што сэрца іх было скамянелае. Потому что у тым цудзе з хлябамі оно всё было сказано. А што оно было сказано? Вот это нам яшчэ дапаможа вот той 14 раздзел зразумець, что То есть 52 это слова Марка. Да. Это он, его комментарий. Это комментар. Так. Класс. Это малый комментарий. То есть это вот такая вот велізарная история, якая вот всё, что мы пакуль што читали, оно всё привело сюды. Это пик. И наступны пик уже будет гора высокая. То есть тут у нас пакуль што гора, і потым у нас будзе гора высокая, якая будзе надбудаваная на гэтую рэч. Так? Да, давайте цяпер мы не пойдзем мы падрабязна па сёмым раздзеле, давайте глянем, што нам у сёмым раздзеле, што там нам незразумела і што нам там важна. Потому что там такія дзіўныя зноў пачынаюцца гісторыі, вот там кудысьці адкульсьці з Ерусаліму раптам з'явіліся да яго людзі, там это вельмі малаверагодная рэч. І это важно, што вот уже раптам з Ерусаліму сюды да яго прыйшлі. Вот пачынаюцца гэтыя гісторыі зноў пра ядзенне, пра умыванне, пра традыцыі. Там з традыцыямі, конечно, там Марк всё я хоча так і робіць, таму што традыцый такіх не было. Ось у тым, каб это мыць рукі перад ежаю. Традыцый такіх няма, мы іх не бачым. Это хіба што ў храме. Хіба што гэта вот святарная Но традыцыя. это же традиция римская. Вось гэта менавіта это хутчэй рымская, а не юдэйская. І гэта, бо ў юдаізме гэта прыйшло пазней. То есть это анахраністычна абсалютна ў Евангелію. Ну, Иоанн был в Риме. Гляньце хуценька вот на сёмы раздзел, што вам тут не зразумела, і мы можам яго проста праскочыць. Ну, што вот тут вот, паглядзіце. Там ідзе вот пра ту чысціню ўнутраную, чысціню вонкавую, ідзе пра спрэчка з фарысеямі пра ежу, ці ежа апаганівае чалавека. Так? Это складаная спрэчка, это як бы зноў-такі вот тут у кантэксце, да, трэба разумець, што фарысеі маюць на ўвазе і што Ісус мае на ўвазе. Вот. Но это, мне здаецца, што нам это не самое важное. Потом тое самае вот гэты, пра корбан, так? Калі вы там скажаце бацьку або маці, вы там шануюць, вам сказана, вот тут вот ён спрабуе паказаць розніцу паміж тым, што Майсей загадывае, вот этот закон, які дадзены, і па тым, як яны его перакручваюць на свой лад. Вот у Майсея сказана: «Шануй бацьку свайго і маці сваю». І пры тым, што той, хто не шануе, той будзе увогуле ты умярцвлёны. Так? А Ісус кажа, што а што вы робіце з гэтым? Вы кажаце, што тое, што я даю бацьку альбо маці, это курбан, і на гэтым супакоіцеся. Курбан. І ён тлумачыць яго вот это гебрайскае слово, і ён яго тут таксама тлумачыць, пакідае гебраізм і тлумачыць, што значыць дар. Так? Ну, што курбан — это значит дар, это такая была традыцыя. Пераважна это маёмасны дар альбо грашовы, просто фінансавы дар храму. Вы можете там пры жыцці там вот все, што ваше ёсць, ці некую частку храму адпісаць, вот гэты курбан зрабіць. І ён тады гэтыя грошы не могуць быць выкарыстаныя. Это прилюдно объявляется, это неяк вот, так вот, вы менавіта вот гаворыце, што вот это вот курбан, это мой дом, там, моя маёмасць альбо мае грошы, так? Это дар храму. І тады яны ні на што іншае не могуць быць ужытыя. Ну і вот оно, значит, некае вот такое было, што вот калі там на бацьку і на маці даглядаеш, але это курбан. То есть оно будзе пасля таго, як бацька і маці сыдзе, это будзе храму аддадзена, і вот уже ў гэтым такая пабожнасць. Вот он з гэтым спрачаецца. Так? Но тут, як мне здаецца, абсалютна нічого складанага няма. Вот, там зноў гэтыя вушы і вочы, хто маюць і чуюць, але яны не зразумелі яго. Так, пра ежу. І хуценька давайте пра гэтую сірафінікіянку. У меня еще пытанне для Серафинки. Марк цытуе тут. Так. Вот цитата эта сапраўдна из Исаии? Которая? Это сёмы, шестой. Добра, Ісая пра вас крывадушных, як напісана. Так. Цытую. Цытуе. Цытуе. То есть Марк ведаў Ветхий Заповед. Ну, вы только что заўважылі. Познает болей. Бачыце, он не просто цытуе, ён цытуе раз-пораз Септуагінту, а раз-пораз гебрайскую Біблію. Вот. З сірафінікіянкай тут таксама асабліва вялікіх складанасцяў няма. Там з этой гісторыяй, хутчэй за ўсё, вот это вельмі много пра гэта гаворыцца, што гэта не маркавы тэкст. Чаму ён не падобны на маркавы тэкст? Паглядзіце, там ідзе дыялог. Як бы рэпліка на рэпліку, рэпліка на рэпліку. У Марка так не бывае. Мы это уже з вами бачылі, што у Марка не бывае рэпліка на рэпліку. Яму рэпліка, яму пра адно, ён адразу пайшоў кудысьці ў свой бок. А тут дакладны дыялог ідзе. Вот тое, што ён яе сірафінікіянкай называе, это таксама вот, гэта, можна сказаць, лацінізм. Таму што з Галілеі ці з Ерусаліму ніхто бы так не казаў. Это ў Рыме так называлі. Таму што там яна была, вот ён кажа, што там была вот этой язычніца, родам сірафінікіянка. Гэта Рым гэты тэрмін меў для рэгіёну. То есть гэта такі вельмі выразна таксама, што гэта. Вот тут паўстае рымская аўдыторыя. Потому что для іншай аўдыторыі гэта бессэнсоўнае слова. Ну. Это вот Тыр-Сідон. Это вот где вот мы потрапляем сюды, так? Вот это Тыр-Сідон — это цяперашні Лебанон, так? Это вот калі тут мора, так? Міжземнае. Тут у нас усходняе Прыземнамор'е. Тут вот Израиль, наверное, вот тут вот Галилея, так? Вот оно будет Тыр, Сидон, а тут теперешний Бейрут. То есть это самые близкие до Израиля буйные города, это города-державы были. І Тыр, і Сідон. І гэта значыць, мы адразу апынаемся па-за межамі Ізраіля, мы адразу апынаемся вот у паганскіх тэрыторыях, дзе это всё адбываецца. І вот тое, што ён сірафінікянкай называе, это значыць, рымлянам это будзе зразумела, калі яны уяўляюць сабе, іншым это абсалютна всё роўна. І вот гэта таксама ідзе вот эта гаворка пра ежу. Вот это у нетрах этих двух кармленняў там бясконцыя гаворкі пра ежу і пра хлеб. Гісторыя сама па сабе дзіўная, правда? Рэакцыя Ісуса. Калі яна просіць яго пра ацаленне дачкі, а ён ёй адказвае, што нядобра адабраць хлеб у дзяцей і кінуць сабачкам. Я уже казала вам, что там не собаки, а собачки, там кинарион, там слово. Таксама напишу, потому что там таксама там алітерацыі такія ідуць. Так, спрабую транслітераваць адразу. Вот, і кинарион — гэта малы собачка. Это может быть шчанё. Вот, а может быть, потому что собачка — это кион просто. Так. Того его. Коль у нас это кинология, да? Але ён гаворыць памяшальна, ён гаворыць пра сабачак. Значит, там вот гэтай рэзкасці, якая бы прагучала вот якая ў перакладзе гучыць, што, маўляў, якбы ты сабака, так? Вот это вот сюды ідзе. Гэтага тут няма, так? Тут ідзе вот это, ідзе дзеткі-сабачкі. Тут таксама некалькі сэнсаў ёсць, но тут яшчэ, вот, глядзіце, это яшчэ адна рэчнасць, это дзе слоў кіо, які сюды вот вельмі тут такую алітерацыю сабачую мае, такі жаночы дзеяслоў, ён значыць быць цяжарным. Ой, я вам о, трэба такое напісаць. І вот тут якбы вот гэтая нячыстасць паганская, сабачая, жаночая, оно неяк зводзіцца тут во всё одно, вот у гэтым дыялогу разам. І тут вы яшчэ мусіце мець на ўвазе, што гэта рэгіён, ну і рэгіён, і час, калі сабакі ў хатах не жывуць. То есть сабакі заўсёды на вонкі. Дзеці ўнутры, сабакі на вонкі. Сабакі заўсёды тыя, што па-за дому. Вот як той гэты, вот, як гэты пересидон, так? Вот тут вот Израиль. Тут дети. Так? А это те, что звонку. Вот. І як яна рэагуе, то есть яна его всю, она вот абсолютно адэкватна рэагуе на гэту дзіўную фразу, што ну так, але ж сабачкі пад сталом пад'ядаюць тое, што дзеці кінулі. Вот, тут пра гэтае пад'яданне пад сталом, гэта таксама мы таксама гэта маем пра пару разоў у гебрайскай Бібліі, пра выжыванне на парэштках, на крошках. Вот давайте вот хутенько глянем, это вот хутенько-хутенько, хотя бы одну цитату. Давайте Суддзі поглядим. Суддзі, сёмы раздзел. Ой, прабачце, першы раздзел, сёмы верш. Вот там вам будзе всё зразумела абсолютно. Там нават не весь сёмы верш, там толькі палову. Тады сказаў Адоні-Вэзэк: 70 цароў з адсечанымі на руках і на нагах у іх вялікімі пальцамі збіралі пад сталом маім, як я рабіў, так і мне даў Бог. І прывялі яго ў Іерусалім, і ён памёр там. Ну, там ужо нам не трэба далей, так? 70 ажно, там, бачыце, 70 каралёў пад сталом падбіралі ежу і на гэтым жылі. І гэта яшчэ вот такі вот важны вельмі кавалак у нас таксама гэты Елісеевы. Ёсць, вот паглядзіце, это першая кніга каралеўстваў, 17, 8, 24. Таксама такая вот важная гісторыя. Першае каралеўства, то, адпаведна, будзе трэцяе царства, калі расійскае. О! Не, ведаеце, што лепш не гэту. Лепш давайте Елисееву, потому что гэта одна гісторыя, давайте лепш Елисееву, это другая каралеўства будзе. Гэта таксама паглядзіце, другая каралеўства, тады будзе чацвёртае царство. Вот это будзе Елисеевая гісторыя, там, дзе просто вось, вот она 4, 18, 37. Вот это вот давайте прочитаем зараз. Нам будзе таксама больш зразумела. И подрос ребенок. В один день пошел к отцу своему, к жнецам, и сказал отцу своему: голова моя болит. Сказал тот слуге своему: отнеси его к матери его. И понес его, и принес его к матери его. И он сидел на коленях у нее до полудня, и умер. И пошла она и положила его на постели человека Божия, и заперла его, и вышла, и позвала мужа своего, и сказала: пришли мне одного из слуг и одну из ослиц. Я поеду к человеку Божию и возвращусь. И он сказал: зачем тебе ехать к нему? Сегодня не новомесячие и не суббота. Но она сказала: хорошо. Я оседлала ослицу и сказала слуге своему: веди и иди, не останавливайся, доколе не скажу тебе. И отправилась, и прибыла к человеку Божию, к горе Кармил. И когда увидел человек Божий ее издали, то сказал своему слуге своему, Венезию: это та санамитянка. Сунамитянка, сунамитка. Ага. Ага, а тут оба какие. Сунамитянка. Подбеги к ней навстречу и скажи ей: здорова ли ты, здоров ли муж твой, здоров ли ребенок? Она сказала: здорова. Когда же пришла к человеку Божию на гору, ухватилась за ноги его и подошел Гиезий, и, чтобы отвести ее. Ладно, давайте мы скоротим эту всю историю. Я хочу, чтобы вы опять прочитали эту историю, потому что она видео Марка вельмі важная. Вот эта вот история Елисея Елиши, да? Калі ён сам же ж ягонымі намаганнямі, ягонымі малітвамі у няплоднай жанчыны нарадзіўся хлопчык, а потым гэты хлопчык памёр. Вот это вот сказаўшы: голова моя, і памёр. І яна, маці прыйшла, яго знайшла. І яго просто вось, ён упіраўся, не хацеў ісці, вот она ему сказала, что вот иди, вот прыйдзі да мяне, і всё. І ён свайго Гехазія, свайго слугу, сказал: ты ідзі. І она сказала: не, не сыду з гэтага месца, пакуль сам не пойдзеш. І ён такі сам пайшоў. Она просто яго яна была вот, быў дом, дзе ён пастаянна спыняўся на сваіх дарогах, і всё. То есть она ему была вот такая вось, такая домаўладальніца, якая яго ахвотна прымала. І ён такі, і она тады знайшла яго на ягоных важных тых дзяржаўных справах, і ён такі вярнуўся да яе і пабачыў гэтага памёрлага сына, якога яна паклала ў тым пакойчыку, у які яна сяліла яго самога, калі ён у яе спыняўся, аб нейкі пакойчык. І ён там праз велізарныя намаганні, праз даўгія малітвы, там у яго далёка не з першага разу ён яго ажыўляе, вяртае яго да жыцця. Вот. І вот гэта вот, она таксама, это падмуркавая гісторыя тут. А вот гэтая гісторыя, это таксама пра жыццё па крошках, это Елисеева. Это тут Елисей, а тут Ілі. Тут Ілля, тут Елисей. Так, вот у этой истории. Ілля, Прыблукаў абсалютна галодны ніякі, вот таксама прыбіўся там, знайшла яго некая жанчына ўдава, і ён сказаў: «Накармі мяне, дай мне што-небудзь». І яна кажа: «Мне нічого няма, у меня ёсць там вот эта лыжка мукі, лыжка алею, я спяку з гэтага некія ляпёшкі, мы з сынам паямо і памрэм. Перад смерцю памрэм». Ён сказаў: «Нет, спачатку мяне накармі». І вот яна яго накарміла, дала, яна яму спек, не сыну свайму, а яму, чужому чалавеку, она яму спекла гэты алей, гэтую муку спажыла на ляпёшкі, і вот тады і ў яе гэтая мука і алей не сканчаліся, ажно пакуль не скончыўся голад. То есть у яе ўвесь час гэтая колькасць алею і мукі ў яе была пастаянная. І тады яна яго карміла, і сябе карміла, і сына карміла, і потым там таксама падобная гісторыя адбываецца. Тут просто паглядзіце, пачытайце гэтай гісторыі, яны сюды важныя, таму што яны потым будуць таксама вот у гэтым усім гэтым маркавым кантэксце праходзіць. Трэба ўжо зараз канчаць. Я хочу зараз, каб мы з вами просто паглядзелі, што ў нас яшчэ з сёмым раздзелам. То есть з сабачкамі зразумела, так? А можна праводзіць паралель з парэшткамі, якія застаюцца ўжо в этом, з тымі парэшткамі, якія застаюцца? Конечно, мы з парэшткамі, мы паміж парэшткаў знаходзімся. Якраз мы знаходзімся, да, бо вот менавіта тое, што яна гаворыць, яна кажа, што вот дзеці, сабачкі пад'ядаюць тое, што ад дзяцей засталося, а ад дзяцей засталося 12 кашоў і застанецца яшчэ 7. І 7 ты, яны ўжо не ад дзяцей будуць, яны якраз тыя 7, яны ўжо якраз будуць этому усім сабачкам і ўсім астатнім. Так, это, конечно, параллель. Вот. Але пры гэтым тут яшчэ вот гэтыя гісторыі, якія потым будуць на наступныя патрэбныя. Вось. І, ну, вот тут вот, што вот я вам казала, што тут вот паглядзіце, як оно гучыць, вот жанчына сказала, ён адказаў, яна сказала, ён адказаў. Вот это вот не маркавая структура. Выразна ў гэтым кавалку. Вось. Ну і апошняя гісторыя, гэта, вот, як вот тут паглядзіце, 32 верш глухога гугняўца, вот тут вот у нас у мяне ў сёмухавым перакладзе. Оно, это слово увогуле, гэта Могилалон, оно, это, оно одно на весь Новый Запавет. Вот это, что вот у сёмухе у меня паўстаў гугнявец. Які у вас там, якія есть варыянты перакладу? Глухонямы. Это не нямы. Каснаязычны, так, это не нямы. Які з цяжкасцю гаварыў. Які з цяжкасцю гаварыў, вот спрабуюць знайсці. Вот мне это мне гугнявец падабаецца, бо оно одно слово хотя бы. Так? Ну, это ли нейкі вось это які не мог гаварыць, які так ці інакш не мог гаварыць, так? Ну. І он глухі, ну, глухі і нямы гэта ўжо спрашчэнне тэксту, так? Вот, потому что глухі, нямы гэта такая вот, а яго, ён не нямы. У яго штосьці не ў парадку там, але глухі. Ну і вот гэта апошняя гісторыя. Вот мы яе згадвалі, калі мы казалі пра Ісусавыя арамеізмы, калі ён кажа «фафа». Так, вот, і вот тут вот, гісторыя, яна таксама на неяк вот выглядае, што яна не на сваім месцы па тэксце, але не ведаю, спрабуйце яе вставіць у тэксце, яна ёсць. Яна выглядала бы лагічна да кармленняў. Калі ён працуе, так, ён яшчэ сліну ўжывае, вот штосьці, вот ён такія нейкія робіць рытуальныя дзеянні, гаворыць яму тае фафа, як тады той дзяўчынцы сказаў те талітакумі, так? Дзяўчына, ўстань. І вот тут таксама вот, это тая самая, працуе ў тэксце аднолькава. Ён гаворыць арамейскую фразу, і яна перакладаецца для грэкамоўнай аўдыторыі. Значит, ён кажа яму тае фафа, што значыць адчыніся. Так, і вот той, значит, некім чынам ацаляецца. І паўтараецца вся гісторыя, якая была раней, нікому не кажы, усім сказана, так? То есть она як бы вот, она сапраўды патрапляе як рэха, вот як камень, перакінуты вот праз плот. То есть яна павінна была быць па сваёй логіцы нашмат раней. Але яна адбываецца тут. Вот. Всё, давайте мы на гэтым скончым. Значит, што мы наступны раз мы з вами пойдзем на перамяненне. Нам трэба было тут. Пазамінулы раз ужо перамянілі ў касцёле, мы яшчэ тут знаходзімся. Вот, і тады ўжо ўсё, пойдзем на дарогу ў Іерусалім. Так, таму што нам ужо ў нас выходзіць час, засталося вельмі мала сустрэч. Значыць, тады давайце, што вы зрабіце? Спрабуйце на наступны раз. Ну, па-першае, гэта перамяненне, само сабой. Вот мы восьмы раздзел, мы ўжо кармленне зрабілі з восьмага раздзела. Нам ужо не трэба, нам там трэба толькі будзе вот гэтае, і пра то, як, за каго мяне людзі ўважаюць, мы таксама шмат пра гэта казалі. Пра шатана мы таксама ўжо казалі, мы не будзем да гэтага вяртацца, да? Так што, думаю, вы проста паглядзіце восьмы, скажаце, што вам там засталося незразумела. І мы зробім. Але так спецыяльна вот не будзем. Мы пойдзем адразу на дзявяты раздзел, так? Вот на гэты, на узыход на гару высокую. І тады ўжо ўсё, пойдзем у Іерусалім. Вот. Значыць, што вы зрабіце? Па-першае, што вам не зразумела ў восьмым, і па-другое, паспрабуйце вот ад гэтага моманту, бо мы зараз на сярэдзіне дарогі. Так? Мы падыдзем, мы зойдзем на высокую гару, это будзе сярэдзіна. Усё, што тычыцца другой часткі, ад 9 раздзелу да 16, проста яшчэ раз прачытайце і пазначце, што у вас самае моцнае ўражанне, неразуменне ці праблемы, ці яшчэ што-небудзь. Каб я ведала, вот на што мы будзем рабіць акцэнты. То есть прочесть все до конца. Прачытаць да канца і паглядзець. Четвертый раз. Ну, вы будзеце ўжо па-іншаму чытаць зусім. Паглядзіце, што у вас здесь, это, вот у вас штосьці не сходзіцца, ці наадварот, штосьці вот раптам вам адкрылася, так? Вот гэта вот до конца. Это мы наступны раз мы з гэтага пачнем. Ці мы зробім перамяненне, тады мы з гэтага пачнем. І тады мы вельмі кампактна пройдзем эту дарогу да Іерусаліму. Так? Колькі заняткаў засталося? Два. Два у нас засталося, ну мы пры патрэбе мы можам яшчэ одну взяць, так, на чэрвень. Ну, то паглядзім. Паглядзім. Па ідэі, у нас два засталося. Наступны тыдзень і пазанаступны тыдзень. Вот. Таму я хачу, каб мы гэта вельмі